Ali saama baake UDP forumoo moolu bee, ali baadima Ibrahima Sane le ka diyaamu. M be meŋ fo la, wo le mu bii, m bi naa kaŋ Barrow niŋ a la bandi kafoo le nooma. Kalabante kafoo aniŋ rebel kafoo. M be meŋ fo la moolu, wo le mu ɲiŋ siira maafeŋo meŋ bee i be a fo kaŋ bankoo kaŋ, aniŋ i be moolu muta ka la. Nte maŋ nafaa je moo mutoo la ko. Nte maŋ nafaa wo nafaa le je a la ka moolu muta a la. Kaatu container muumeo, container muumeo siira maafeŋo, container faa. Wo le dunta bankoo kaŋ hani siniŋ, i boyita ka a fo moo le a keta ɲaadii le, aniŋ a be mintoo le. Saayiŋ, ɲiŋ dumandiŋolu melu ye karee muta, wolu be bo la container le kono ko. I dammaa le be waa furoo la. Niŋ i seleta melu kaŋ, i ye wolu, niŋ meŋ ka a be leak la i ye tariya i ye wolu waaɲaari. Bari niŋ mansakundaa be drogue waafoo la ko, niŋ i be ɲiŋ bankoo mara kaŋ wo le la. Container maa faa siira maafeŋo dunta bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ kibaaroolu ye a fo hani bii, i maŋ a senemaa fo moolu ye a be mintoo le, aniŋ a be bulu jumaa to, aniŋ a kuwo be tembe jumaa le to. I ko, meŋ be a kuwo kooma, i ko kanata le i moo soto. Ali a tu loolu, saayiŋ i bi taa siloo kaŋ. I be moolu muta la, niŋ i ye bakisi fula saba je meŋ bulu i ka wo muta. Wante botoŋ niŋ ɲema. Saayiŋ container faa be yeemandiŋ. Hani bii i boyita ka a fo moo le ko be daameŋ. Moo melu be drogue waafoo la, saayiŋ i be jumaa wolu le muta la? Niŋ mansakundaa mu wo ti, i mu drogue waafulaalu le ti, i mu tayi waafulaalu le ti. Criminaloolu le be mara kaŋ. I bee criminal. Biriŋ cukku fo cakka, i bee criminal. Baawo i te a fo noo la i be maraloo sabatindi la bankoo kaŋ. I te tooɲaa daa muta la i faŋ siŋ koto. Meŋ be ite karoo la, wo te kasi ti, bari meŋ be kara doo la, wo mu kasi le ti. Bankoo mara kaŋ teŋ. Wo le ye a tinna nte buka n faŋ bataŋ diyaamu la siira maafeŋ kuu la. Baawo melu be mara la, wolu le mu siira maafeŋ waafulaa ti, wolu le mu a naatindilaalu kooma, baawo itelu le niŋ i be a bonifisoo taa la a kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ meŋ ye a faamu, ɲiŋ ne mu tooɲaa, niŋ meŋ maŋ a faamu, wo le mu tooɲaa ti. Because siira maafeŋo ɲiŋ meŋ dunta bankoo kaŋ, i nene maŋ Barrow daa moyi hani siiɲaa kiliŋ, a la diyaamoo ye futa jee. I nene maŋ luwaa la Justice Department moyi hani siiɲaa kiliŋ, i la diyaamoo ye futa jee. I te poliisoolu moyi la de, a kisikisiroo be tembe jumaa le to? Aniŋ meŋ mutata a be ɲaadii, a la kuwo be ɲaadii le? I ka fenkoo le, ka faraɲee le, faraɲee expert ne kafu ɲoo ma. I ye taa dimbaa laa a la, i ye a fo ŋa a jani le. I ka moolu ɲaami wo la. Faraɲee meŋ expert, i ka wo le taa i ye taa a jani. I ka naa funti i ka a fo moo le ŋa a jani le. A tara i be a waafu kaŋ. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ bii, Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa be ɲiŋ bankoo murundi kaŋ kooma, itelu le be bankoo ɲiŋ tiɲaa kaŋ. Bari i te ɲiŋ bankoo tiɲaa, itelu le be tiɲaa la. M bee be a je la ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko i la mansakundaa ye halakoo daa muta le. Bankoo kaŋ feŋ wo feŋ be Barrow siŋ koto, feŋ wo feŋ funtita a siŋ koto, wo te seneyaa la, wo ka fayi kapetoo le koto. Niŋ kuu wo kuu funtita, i ye a fo i be commission loo la puru ka a kisikisi. Bankoo la kodoo bee bi taa kaŋ commission to. Bari ate loota commission la, a maŋ a ke a ɲaama, bari a be bankoo samba kaŋ commission la. Kisikisiroo bee wo beŋ be commission loo la ka a kisikisi. Kisikisiri kafoo be loo la bee wo beŋ, a kumfaati la feŋ te fo la. Aduŋ bankoo la kodoo le ka duŋ jee. Because meŋ ye a ke feŋ buka fo, melu be a kooma, wolu niŋ Barrow buloo be miraŋ kiliŋ, feŋ ne be foloo. I ka tari melu moo. I ye a loŋ niŋ i ye suŋo muta, i ka i faŋ kisikisi, wo be seneyaa la le ba? Ite ye suŋo muta a bulu kaŋ na, i ko suŋo i faŋ ye i faŋ kisikisi. Fo kuwo be seneyaa noo la le ba? Suŋo si suŋo kisikisi noo? I ye a bee minimindi ɲaa wo ɲaandi. Hani poliisoolu niŋ i ye a je i la kisikisiri buka seneyaa. Kuwo ka labaŋ daameŋ ite hani i la kaasoo tee la, niŋ i kaasoo tee, niŋ kaasoo maŋ tee, ite le be tee la le. Wo le keta kuu kese buka funti. Because melu be a kuwo kooma, niŋ kuwo futata wolu ma, i ka a fo i le tukku, ali de, a kana fo. I ye a fayi karita naana i si i ye i ɲaa kaasi. Bari ali boyita feŋ wo feŋ kisikisi la. M be a bee kisikisi la le, wo maŋ jamfa ko de. Aduŋ m be luwaa busa la ali kuŋ kaŋ ne. Macky Sall fele, pression be a kuŋ kaŋ Sénégal. Bari a ye a loŋ ne ko jikita a ye kote, aduŋ Sénégalais te a taa la a ye. Wo le keta a be kalawu kalawu kuma fo, tabaaboŋ Sall ye kumoo fo. Tabaaboŋ, i ye kuma kesoo juruma moolu ye a moyi. Niŋ wo tambita, Barrow taata Mali. Ŋa niŋ Assimi Goïta je. La ilaha illallah. Hasim Keita barika, mansayaa ye daakaŋ ne, a be kuntere la Hasim. Haa. Kewo le 10 niŋ fuloo le mu i ti. Obama suusuu sunjoo la faafaara tepu. Moo ti taa i ye wo buloo mini mini, because i ka wo le ke, i ka Afrika toolewolu le kafu ɲoo ma, i ye kodoo pompi i bulu, i ye i ɲori. I ye a fo i ye ali te nene, a ye a tara mennu be i kooma, wolu te hayi la naa la de. Puru ka wolu nene, ka i buloo duŋ i daa koto, i naa ɲapi wolu kaŋ. Hasim te wo diŋo ti de. Haa. Hasim wo lafita Afrika ke la ɲaameŋ. Niŋ meŋ maŋ taa i kara i bulu, i ko i be i nene la le. I niŋ ite be naa la, bari biriŋ ŋa Barrow siiriŋ, ŋa a la kijoo be teerindiŋ ko Hasim le faamu noo to, niŋ a ka a kuŋo je ris. A ɲantoolu be muta la jee la, a ye i bee soro, mennu taata jee, ŋa daha wolu fanaŋ na kol, sambi i be fata la. Baawo itelu toolee fuloo ye itelu le kafu ɲoo ma. Ghana taa office, a banta la n saabutu kesoo taata la a be jirandiŋ jee. Bari a ka fari fari Gambia de, i te a ma, Hasim si juloo ke a la. Wo daa, wo la kuu ti jee. Wo buka i lamoyi moo la ka a fo ko i bi naa i la kuma kuntaŋ, feere kuntaŋ le dadaa la ka a naati a kaŋ. A tara mennu be a kuwo kooma, wolu be tenkundiŋ mec, i ka Afrika ɲaatonkoolu le faŋ use ka taa wo kuwo taama. I bi taa muŋ ne ɲiniŋ na jee? I bi taa muŋ ne ɲiniŋ na jee? I la muŋ haaju le bi jee? Niŋ Ivory Coast yaŋ ye ɲuŋ, i la minteeroolu, fo i la minteeroo, fo i la muloo, i ye lannoo tambi, fo i niŋ kidoolu dunta wandi bankoo kaŋ niŋ silamantaa, Hasim mu diŋo ne ti. A be a ye a suusuu sunjoo la le fo a faata. Wo le ye a tinna a ko n taata a ye i bee muta a ye soro. A ko i niŋ meŋ naata, i ko i naa niŋ noo forcé, i be n taa jaŋ, n be i faŋ kafu la i ma. A ka ke Gambia doroŋ ne, Senegalelu niŋ kidoo ka duŋ na bankoo kaŋ i funti, i ye taa Gambianoo muta Gambia i ye taa. Niŋ i ye wo ke Mali, i be Hasim tara jee le. Hasim Keita i niŋ suu. Haa. Hasim, i niŋ suu. Haa. Afrika ɲanta meŋ ke la silaŋ, wo le mu ɲanta taa la ɲaato le. Bari Afrika ɲaatonka kiliŋ kiliŋ be Afrika ko, wolu maŋ soobeeyaa hani kese kiliŋ. I maŋ lafi marali tooɲaa, i lafita dictateur maraloo doroŋ ne, aniŋ i daayita tubaaboolu bulu, i be a dii la i la. Bari ali be Hasim tara Mali. Tuma doo ali taata ɲaama ali bi naa wo ɲaa. N ko a ɲanta niŋ i be muta la jee la, i be soroŋ jee ŋa daa. I kore jaŋ niŋ i la kee faŋ jii pileenoo kono jee, jii tara yuuti yuuti doo faŋ ne mu de, baa a maŋ tara laariŋ kuu la, biriŋ a ye wo niŋ a la fuuni uniformoo je, a la wo ka wo le duŋ i kamma. A ka fuuni uniformoo duŋ a ye sii a ye i batu. I ke doo wo la juloo la, Hasim, i niŋ suu. The National Drug Law Enforcement Agency, nte wo nene maŋ a moyi de, nte nene maŋ a je. Anduŋ m be lafi la le i ye a je, i ye a ke, moolu ye a je GRTS. Ko i ka drogo jani le. I ye a bee jani. Because nte lafita le a bee jani. N maŋ lafi drogo la Gambia. Kaatu n diŋolu le be jee. N baadiŋolu le be jee. N teeroolu baadiŋolu le be jee. N teeroolu diŋolu le be jee. Hani n baadiŋ faŋo ti jee, fereŋ, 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 fereŋ ɲoŋ banku diŋolu le be jee niŋ i diŋolu. N ko, mennu be NPP, ali fanaŋ ye kafu n ma ŋa ɲiŋ drogue kuwo kele. Jee, drogue be meŋ futata, meŋ mutata Gambia, i ko Banta Keita taa mu meŋ ti. Hani bii foɲo niŋ wo le ka tii. Moo wo moo wo drogue la a keta ɲaameŋ, i be a fo la i ye a be warehouse le kono. A be kiitiyo le kono foloo. Bii, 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 niŋ i ko i ye taa wo drogue kiliŋ kiliŋ konti. Haa, bituŋ nte kaŋo la a la Drug Law Enforcement Agency la. Bari kuu kiliŋ ye n jaahali de, Drug Law Enforcement Agency dookuulaa wo dookuulaa. Niŋ i ye a je i ka baluu ɲaameŋ Gambia, a ka ite faŋo jaahali le, fo ɲiŋ duŋ, fo i ka i joo salary meŋ na, wo mu President Barrow la salary double le ti baŋ? Baadiŋolu, kuu le be keeriŋ na bankoo kaŋ de. Jee, Gambia diŋo, i ye luntaŋolu jiyaa, Sierra Leoneanolu ye i jiyaa i la koridaa kono, i faŋo ye a loŋ ko ɲinnu mu drogue waafilaalu le, ɲinnu ka naa n na bankoo le tiɲaa. I sonta i ye i jiyaa i la koridaa kono. I niŋ i ɲoŋ Gambia diŋolu le ka ɲiŋ drogoolu waafi. Anduŋ polisoolu ye ɲinnu mennu muta, nte le ŋa a fo ali ye, ali ŋa sii ŋa a labaŋo juubee. Moo maŋ tara Gambia tiɲaa kaŋ, n faŋolu. N faŋolu le be bankoo bee tiɲaa kaŋ. Bari wallahi, n be n doŋ na n na juloo la le de. N be n doŋ na n na juloo la le. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne n ko. Ŋa a fo ali ye ne n ko. I ko kendiŋo ɲiŋ Bakaw, n te a too fo la. I ko a ye a baamaa tuloo busa siiɲaa saba. I ye a samba kiitiyo la. A ko haa, ate a baamaa le ye a buŋ booloo la, ate fanaŋ mistake ta a ye wo taŋo kosi. Bari a maŋ tawu. Ɲaamaa tooyaa le mu wo ti. Serekunda Lower Basic School. Saayiŋ criminalolu ye a tinna le dindiŋolu, karamunto dindiŋolu faŋolu maŋ tankoo soto noo. Fo dipiteolu ye minisita kumandi dipitee buŋo to. Anduŋ niŋ ali ye kisikisiroo ke, Gambia bankoo kaŋ, i ye kisikisiroo ke jee, Gambia diŋolu kono, i ka a fo daameŋ ko Research and Strategic Studies. Gambia bankoo kaŋ, 100 wo 100, 76 bee sonta le ko Gambia la bandii saliteyaa seleta santo le kabiriŋ 2017. Suuɲaaroo be fatafatariŋ Gambia le, anduŋ i ka mennu suuɲaa naafulutiyolu, i ka bula wolu le nooma i ka i suuɲaa. N ka kumoo meŋ fo ali ye, a fele a ka funti de. Anduŋ ŋa a moyi le Mama Kandeh ye a kumoo kumboo. President Barrow faŋo, ate faŋo naata naa funti, a ko moolu pareeta le puru ka bankoo luwaa tiɲaa. Bandiyolu. Anduŋ wolu mu threat le ti to national security. Woto yaara faŋ, n kotoo buroo faŋo ye ɲiŋ loŋ ne ko bankoo be temboo meŋ to, a be duŋ kaŋ dimbaa le kono, masiiboo. Because moo meŋ ka dorokoo maa, niŋ a maŋ dorokoo soto. La hawla wala quwwata illa billah. Wo niŋ ɲaamaatoo bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. I fatata meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲaamaatoo buka i kuu, maybe a te ka i kuu le sometimes. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N be daŋ na le jaŋ ne. A si ke noo niŋ ŋa waatoo soto, n si muru noo naŋ waati koteŋ, bari n ka faama le. Bari n be tenturoo kerekere sika la, n be a dii la Bamba Mass UDP groupe kafoo diŋolu bee la, kabiriŋ groupe 1 fo groupe 9. Atolu le foroyaata nte ti. Atolu le beteyaata nte ti. Atolu le kendeyaata nte ti. Kaatu ali ye forumoo muta ali bulu 12 la. Waatoo doo be doolu kaŋ call, ndeysaan, n buka i la call taa a waatoo la, a ka a tara n buloo be mutariŋ, bari ŋa ali bee haka daani. N baariŋ musoolu bee, surtout n baariŋ musoolu mennu ye forumoo ɲiŋ muta. Ŋa meŋ too fo, n maŋ meŋ too fo, n be ali bee le la. Because niŋ ŋa too fo dati, doo si a fo ko, a ye kaari ɲolu too fo, n maŋ too moyi. Bari n be ali bee le la, ali bee, aniŋ n na brothersolu, aniŋ n na jatabaalu, mennu ye a loŋ ko i ye forumoo muta i bulu 12 la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alamaa Ala ye ali joo. Kiilaa homo. Yes, tooɲaa lem, President Barrow ye Sarakule kaŋo moyi le, ka a ye Mandinka kaŋo moyi ɲaameŋ. N bee sonta wo la. Bari ka a fo puru ate le mu president foloo ti, meŋ ye Sarakule kaŋo moyi. Niŋ a ko Gambia, niŋ a tara a ko le nte le mu Gambia president foloo ti, moo si a understand. Bari Sarakule diŋo nana keta presidento ti Afrika jaŋ. Anduŋ Sarakule diŋo nana keta prime minister ti Mali. Meŋ ye a loŋ ko Sarakule diŋo lem pure. A keta prime minister ti Republic of Mali. I ka a fo a ye ko Kaidama Sidibe. Mali la prime minister, Sarakuloo lem. Yoo, bari wo bee, ŋa wo bee landi. Baadiŋ Gambiyankoolu, i ye a loŋ i lafita meŋ na puru ka, nte buka NPP, ali la ɲiŋ fenkoolu, nte buka fenke baake de. Bari, ali lamoyi ɲiŋ keebaa la. A ko a maŋ a fo a bota jee, a maŋ a bula jee juuna, bari a meeta jee le. Ko ntolu la kafoo. A ko a maŋ a fo a bota jee, a maŋ a bula jee juuna, bari a meeta jee le. A ko a nene maŋ a moyi ka a fo UDP keebaa juu fenseŋo mu. A ko silaŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko kurutoo be joloŋ na, fanoo be joloŋ na. Kurutoo be joloŋ na, fanoo be joloŋ na. A ko niŋ i maŋ tara wo te janka la jee baŋ? Ɲiŋ a ye meŋ fo keebaalu, a be diyaamu kaŋ keebaalu le. A ko, keebaalu si i hakkiloo tu baake. Kafoo meŋ ye a loŋ ko, i ko kurutoo be joloŋ na, faanoo be joloŋ na. Anduŋ a bee maŋ ke feŋ ti. Moolu faŋolu, NPP-nkoolu dammaalu faŋolu le ka ɲoo ŋayiboo funtindi, ka ɲoo tiɲaa. Fo ntolu la misilime alifaalu ɲanta tara la wo kafoo kono le baŋ? Just kunuŋ ko, September karoo tili 28. I ye a loŋ Gambia n ka tu la a fo la ɲoo ye ko crime be siyaariŋ ne, i be moolu faa kaŋ ne, i be moolu, i ka taa moolu nooma le, i ka ɲapi i la naafuloolu kaŋ. Bari Gambia, ŋa a miira ntolu faŋolu le ka tilimbaliyaa. Gambia, crime te bo noo la Gambia. Kaatu ki dorokoo maŋ bo Gambia, doroku saboo maŋ tu Gambia, dorokoo be maa la jee, dorokoo be waafi la jee, dorokoo siifaa bee le ka duŋ Gambia. Anduŋ a bee maŋ ke feŋ ti. fo president meŋ be ntolu bulu, wo ko ate a be mumuneyaa la le. Because niŋ a ye i deyi, wo tuma le moo te a tookuyaa la. Bari ite Leo Bambula, i ye a fo kumoolu te i buŋ na. President Barrow ye i deyi baake le, President Barrow ye a ɲaa kaasi baake le. Moo meŋ loota ko, a te feŋ ke la ko jaatoo de, a te feŋ ke la ko kaanoo de, bari a be feŋ ke la ko jaatoo. Bituŋ m maŋ a loŋ a ye a kumoo fo ɲaameŋ, n te a sayinkaŋ noo la wo ɲaa, n duŋ maŋ lafi ŋa kaŋo laa. Bari moo meŋ ye wo kumoo fo, kabiriŋ a ye wo jaatoo kumoo fo hani saayiŋ, nte maŋ President Barrow je a ye feŋ ke ko jaatoo de. A be ɲaameŋ, a be wo le ɲaama, niŋ feŋ maŋ kafu jee, feŋ maŋ talaa jee. Anduŋ, n ɲanta n hakkiloo tu la baake le. Kaatu kunuŋ-koo, just kunuŋ-koo, i ko n na Drug Law Enforcement Agency, mennu marata drogue bundaa la, i ko i ye drogueo muta moolu bulu, meŋ taata fo bulokoo, drogue bulokoo, cocaine bulokoo 634. I ye wo le muta. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ko container muumeo bee dunta Gambia le, a yeemanta, moo maŋ a loŋ a keta ɲaameŋ. Anduŋ hani saayiŋ, nte nene maŋ a moyi ko bii taata wo container le jani. I ye meŋ muta Denton Bridge fanaŋ, m maŋ a moyi i ko i ye wo fanaŋ jani le. Silaŋ, niŋ a ye a tara drogueo ka muta Gambia, bari m buka a moyi ko ɲiŋ drogueo meŋ i ye a muta i ka a jani le, waraŋ i ye ɲiŋ drogueo jani le GRTS, moo bee ɲaa je le. Ntolu ka meŋ moyi doroŋ ko wo le mu i taata taayi jani. Taayi niŋ drogueo jumaa le dangerous? Baadiŋ Gambiyankoolu, i ye a loŋ fo ŋa serious le ko ntolu mu bankoo le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko n lafita n diŋolu tanka la. Waranto ŋa bula naafuloo nooma n diŋolu bee ye halaki. Because niŋ nte diŋo halakita, nte meŋ mu fuwaareo ti. Ite ye a miira ko, ite diŋo kanata le, ite meŋ diŋo taata karaŋo la Angleterre, a ye PhD soto, a ye feŋke diŋo soto. N diŋo meŋ mu bandiyo ti, a be ɲuŋ na faŋo la luŋ kiliŋ na, a ye naa i fanaŋ diŋo nooma. Niŋ a be meŋ soto la a bulu, a ye a soto, niŋ Ala ye a deemaa, a ye kana, niŋ Ala maŋ a deemaa, i ye a muta, i ye a samba Mile 2. Because fuwaareolu diŋolu le ka taa Mile 2. No problem. Bari ali a loŋ ko fuwaareyaa ka feŋ fula le wuluu. Fuwaareyaa, a ka feŋ fula le wuluu, anduŋ wo feŋ fuloo bee mu seetaani diŋolu le ti. Fuwaareyaa, a ka suuɲaari jaw jaw jawoo le wuluu. Waranto a ye freedom fighter mennu ye a loŋ ko i ye kuntiɲoo bee moromoro ko mu freedom fighter. Fuwaareyaa ka wolu le wuluu. Anduŋ feŋ buka a lee kaŋ fo i la bankoo ɲaatonkoolu. Ite faŋo ka bo fuwaareyaa kono. I ye naa i ye duŋ feŋ sotoo kono doroŋ, i ye ɲina i baadiŋ fuwaarewolu la. I niŋ mennu bee mu fuwaarewo ti, i niŋ mennu bee ka tara baluwo daani kaŋ. I ye ɲina wolu la. Saayiŋ ite mu fankamaa le ti, i niŋ fankamaalu le ka teeriyaa. Ite mu fankamaa le ti, ite maŋ ɲaŋ na i faŋ doo kuuraŋo duŋ na. Ite mu fankamaa le ti, ite maŋ ɲaŋ na i faŋ ma jii la. Ite mu fankamaa le ti, ite maŋ ɲaŋ na i niŋ doolu, i mennu, i ko wolu maŋ ke i la classe ti. I ka a fo wo le ɲaama. I maŋ ke i la classe ti. I faa fuwaaree, i baa fuwaaree, i faa faata fuwaareyaa kono, i baa faata fuwaareyaa kono. I ko wolu maŋ ke i la classe ti, i ka a fo i ye ne indirectly ko i faa fanaŋ maŋ ke i la classe ti, i baa maŋ ke i la classe ti. Moo wo moo, i ka a fo moo wo moo, m be a bee la de. Because nte maŋ feŋ ne je duniyaa kono meŋ be nte Bamba faliŋ na. Bari nte ŋa a loŋ ne n jaarita niŋ meŋ na. Nte ŋa a loŋ ne n ka tara kunu ka taa benteŋo to, wo tuma i ye caafaŋo kumandi suwo kono. Ntolu ka a miira bii wo kay, m be tuloo niŋ suboo domo la le. Ŋa ye naa i ye futu jaaroo samba naŋ, i ye kaanoo niŋ koo landaa kartandaŋo la. I ka kamfaa fo ka lafi la heart attack soto. Niŋ Ala naata wo alifaalu la duwaa jaabi, ko i ye wo dii luntaŋolu le la, luntaŋolu seewoota, i ye atolu diŋolu bali. Pour Allahu taala se i fanaŋ maakoyi, i diŋolu ye baraka. Ala naata ite barakandi, ite ko i be ɲina la wo fuwaareyaa la. Waaye ite maŋ i la alifaalu jamfaa, i ye Ala le jamfaa waayi. Opportunity soto. Niŋ a tara i ko i la protocololu ye ko, ɲinnu mennu be demonstration la, Dukare, n lafita le n niŋ i ye beŋ. Comme i ye beŋo ke Amerika ɲaameŋ. Niŋ i ko i ye ko n lafita le n niŋ i ye beŋ, moo bee be jaahali la le. I be a fo la je, President Barrow fele, a nene maŋ meŋ ke Gambia, a fele a ye a ke Amerika, a fele a taata a niŋ Gambiyankoolu ye meetingo soto, mennu be demonstrate kaŋ. Bari i ye Sarakuloolu kumandi, i ko i ye ke kiliŋ ti, i ko Sarakuloolu ka i faasaa le, because Sarakuloolu, ite le mu president foloo ti meŋ ye Sarakule kaŋo moyi. N koto, m maŋ a loŋ fo i ka Sarakuloolu le neenee wala baŋ, fo Sarakuloolu faŋolu be soŋ na le i ye i faŋ neenee. Kaatu, Sarakuloo nene keta president ti Gambia la. Sarakuloo, a nene keta president ti, astafurlah, Sarakuloo nene keta president ti Afrika le. I ka a fo a ye Mohamed Tanja. A keta president ti, a baamaa mu Sarakuloo, a baamaa mu Fuloo le ti, a faa mu Sarakuloo ti. Ate le mu president foloo ti Niger. Mohamed Tanja, a wuluuta 1938 le, Mayni Soroa, Niger. A banta December karoo tili 24, 2020. Wo tuma a be sanji 85. A la musoo i ka a fo a ye ne ko Laraba Tanja. Laraba Tanja fanaŋ mu Sarakule diŋo le ti piri. Politikoo maŋ ɲaŋ na ke la jaamaŋo kono. Niŋ ali maŋ mitiŋ dulaa soto, ali ɲanta finti la Banta, ali taa bankoo kuwo kacaa mitiŋo ke Banta la. Bari ali maŋ ɲaŋ na President Barrow samba la jaamaŋo kono, ali ka naa ka mitiŋo ke jee. N ka diyaamu atolu Amerikankoolu le ye de. Atolu mennu ye wo mitiŋo organize. A maŋ correct pour ka bankoo president samba, a niŋ a la delegationo, musoolu, ali ye taabuloo londi ɲaato, Ala la jaamaŋo kono, musoolu niŋ kewolu ye raŋ jaamaŋo kono. Jaamaŋo la sartoolu maŋ ke wo ti. Musoolu niŋ i la dulaalu le mu, kewolu niŋ i la dulaalu le mu. Maimuna maŋ feŋ ke de, nduŋ moo te m baari musoo tooɲee la ɲiŋ dulaa, moo a maŋ feŋ ke. Mennu ye organizing ke, wolu le ye a ke. Bari duusaanoo loota la ko mbuuroo dollar 6 New York. A si ke noo. Bari mbuuroo de, nte ŋa a miira dollar 1 aniŋ talantee le mu. Bari a si ke noo duu ye meŋ fanaŋ fo, a si ke noo i ye a 419. Bari moo wo moo niŋ a be Amerika, a ka dookuwo ke Amerika, meŋ na joo dooyaata a bee ti, wo mu dollar 13 le ti, montoroo waati wo waati. M maŋ a loŋ fo duu ye ɲiŋ fanaŋ loŋ ne baŋ. Moo wo moo niŋ a be Amerika, hani a ka fitaroo le ke, meŋ na joo dooyaata a bee ti, fitaroo cleaner, i ka a joo dollar 13 le la. Fo meŋ siyaata wo ti, Amerika, montoroo waati wo waati. So niŋ meŋ ka waati sayi dookuu, i be wo joo la dollar 100, dollar 4 le la. Niŋ meŋ ka montoroo waati 12 dookuu, i be wo joo la dollar 100, dollar 56 la tiloo kono. Ali ye a loŋ ne wo mu jelu le ti niŋ i ye a faliŋ dalasoo la. Niŋ meŋ ka montoroo waati sayi dookuu, i be wo joo la dalasi 5200 tili wo tili, dalasi 5200 tili wo tili. Meŋ ka montoroo waati 12 ke, i be wo joo la dalasi 7800 tili wo tili. Wo siyaata moo jamaa la joo ti Gambia de, tili wo tili. Baadiŋ Gambiyankoolu, i ye a miira mbuuroo hani a ka saŋ dollar 6 la, wo maarii be bo la a kalama le baŋ? Niŋ i ye wo niŋ Gambia joo kafu. Niŋ a ye a tara kari kiliŋ, meŋ ka joo 5200 la, aniŋ meŋ ka joo 7800 la, kari kiliŋ meŋ ka joo 5200 la, karoo kono wo be 156,000 le soto la. Niŋ i ko mbuuroo mu dollar 6 le ti, meŋ ka 156,000 soto, hani a la 156,000 dammaa, a si wo landi noo le, dalasi 60,000, dollar 60,000, a si kari mbuuroo saŋ wo la domandiŋ domandiŋ karoo bee kono. Mennu ka 12 hours dookuu, wolu be 234,000 le soto la. Wo le siyaata nuŋ President Barrow la joo ti, janniŋ i be 30 percento kafu la jee. M maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ ne baŋ. No, astafurlah, astafurlah. President Barrow la joo siyaata wo ti dalasi 20, n si a fo doroŋ dalasi 21 dammaa le ti. Dalasi 21 dammaa. President Barrow la joo siyaata cleaner, meŋ ka cleaning ke karoo kono Amerika, meŋ ka cleaning ke. President Barrow la joo wo tuma a ye a daŋ dalasi 11 dammaa le. Dalasi 21. Biriŋ i ye 30 percento kafu jee le, President Barrow la joo taata 331,000. Bari wo tuma a la joo mu 255,000 le ti. I ye a je m batu ŋa a fo n teeri ye Duusano. Ŋa a loŋ ne ko Bubacarr Sankareh ɲolu, Ibrahima Sankareh ɲolu, Seeku Mbaalo ɲolu, ka taa hani m baari musoo Maimuna Siise Daamu, mennu be holoo kono i be jele kaŋ, i ka ite Duusano le jele. Kaatu i ye a loŋ ne ko i maŋ a loŋ. Ko andaa, andaa ni du. Johnny Joscom mu problemoo le ti. Johnny Joscom, problème baa. Haa, Johnny Joscom mu problème baa le ti. Ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. Baadiŋ Gambiyankoolu, New York janitor cleaner, wo ka meŋ soto, wo le siyaata police inspector la joo ti. Wo le siyaata minister la joo ti. Yoo, anduŋ duu nte balafaata moolu le ye, mennu ye a loŋ ko biriŋ duu bota Amerika, aniŋ mennu be siloo bula la, a be Amerika explain la mennu ye, nte balafaata wolu le ye. N balafaata wolu le ye. Bari meŋ naata naŋ n niyo kuyaa bee ti, wo le mu n kotoomaa faŋo biriŋ a bota naŋ Amerika, a naata airportoo to Gambia. Journalistolu ye a ɲininkaa, a ko i ko mennu faŋolu demonstrate. N niŋ moolu ye meeting soto, ma Gambia diŋ kendeŋ be kumandi la i ye sayi naŋ bankoo kaŋ. Mennu fanaŋ naata, i ko i naata demonstration la, UDP nkoolu le mu. I ye a je Barrow hani a ye a tara NPP nkoolu taata a la buŋ kono, a niŋ a la musoo ye laa, i be a fo la a ye ne UDP nkoolu le mu. Anduŋ Barrow ɲanta hakiloo tu la baake. I ye a je i la a fo moolu ye ko nte ŋa i bee kumandi le, my doors are open puru i ye naa. Hani, President Barrow, i ka meŋ fo aniŋ meŋ be i sondomoo kono, wo niŋ saŋo niŋ bankoo le faŋo jamfata ɲoo ti faŋ. Niŋ a ye a tara wo le be i to nuŋ, President Barrow, i ye opportunity baa le soto. Tonnuŋ Gambia, ntolu mennu ka i kajafi faŋ, i te i kajafi noo la faŋ. Député buŋo to waati waati, wo uniform kiliŋo doroŋ i ka to fo dendikatee te i bulu baŋ. A fo n ye ŋa dendikoolu kii i ye naa. Wallahi, n be guess na correct. Muna bayi jumaa le faŋo be expensive. N be a correct riŋo le saŋ na. Niŋ i lafita n kotoo bo, n kumandi a fo n ye Bamba Maasi, i jaaranka fuuruŋo, i ko i be guess na fonkoo saŋ na nte le ye a saŋ n ye, niŋ n maŋ a seyi woto nte maŋ ke jaara diŋo ti. Lafita le i ka paree. Bari ɲiŋ uniform be ka tu la duŋ na député buŋo to, fo wo dammaa le mu dendikoo ti, i te meŋ soto baŋ. Fo nduŋ wo mu symbol, fo nduŋ wo mu loudspeaker symbol ti baŋ. N be meŋ fo la President Barrow ye, niŋ feeyaa bee banta jee, nte kotoo doroŋ ne mu i ti. A maŋ tisoo sii, anduŋ kotoo doroŋ ne si ke noo i ti. Bari n be i yaamari la kuu kiliŋ na, n be n faŋ yaamari la, n be i baadiŋolu fanaŋ kumandi la, i ye i yaamari. Niŋ i maŋ karaŋ Yaya Jammeh to, President Barrow, woto ite la baluwo maŋ nafaa soto haba'an mansura. Mennu be i bala, niŋ i ka i maakoyi, fine. Bari i si ɲiŋ fanaŋ loŋ jee ko, i ka i faŋo le maakoyi more than i ka ite maakoyi. Niŋ nafaa te i ye jee, i be bo la jee le de. N ko nafaa te mennu ye jee i la kafoo kono, i ka wo le moyi le i ka wuuri. Biriŋ Barrow siita hani bii ntolu maŋ feŋ soto. I ye a loŋ i te a fo la i buka wo moyi. Yoo, anduŋ, n lafita le puru Gambia m bee ŋa ke kiliŋo ti. Fitinoo meŋ be i la mansakundaa kono, m bi naa kacaa la le. Haa, niŋ ŋa waatoo soto. Bari n lafita le Gambia diŋolu, ali ŋa n hakiloo tu baake. Ɲiŋ ɲoo bayindoo meŋ bee be keriŋ. Niŋ ite maŋ lafi meŋ na doroŋ, i ko opposition le mu. Fo niŋ meŋ mu opposition to, wo maŋ ɲaŋ na Barrow maakoyi. I si a je opposition doolu faŋolu si soto, wolu le be Barrow nafaa la, diinaatolu mennu ka wuuri wuuriŋ, feŋ te ali kuŋo kono, fe ali maŋ feŋ soto, ali maŋ feŋ loŋ londoo la karoo la. Haa. Wolu le si Barrow nafaa noo. Bari, i ye a loŋ, n si kuma kiliŋ ne fo noo ali ye de. Ali be fitinoo la. N batu ŋa n barindiŋ Amadu Jiite la kumakaŋo doo naati ali ye. Ali i lamoyi wo la. It is the people the way it is supposed to reach them. Ali a kalamuta nkoolu. Go and do that before you waste your time on me. Go defend Barrow. Our government's name is the worst right now. Bii, niŋ i ye kartee fayi bii, Barrow te gaɲe bali a dammaa. A be boyi la fo a ye duŋ koloŋ kono, a te daŋ na bankoo to. Barrow be boyi, i be MP, i be m buutee la fo ŋa n kuŋo duŋ feŋkoo kono. That doesn't mean good things are not happening. There are good things happening. But who is telling them? Not you. You are sitting here, you are insulting Jite. Niŋ ŋa feŋ safee ali ka n dele. Janniŋ ka n dele, ali ti taa, but use that time to go and defend your government. At least i ye moo wo moo ɲininkaa. N ko i ye hani n na worst enemies, i ka a fo le ko a niŋ a la kumbee, a ɲoŋ ti jee. And that is the truth. Do that, you know. Haa, nte fanaŋ be wo seedeyaa la. N barindiŋo, i niŋ i la kumbee. Tooɲaa, i ye keloo ke Barrow ye ne. I ye keloo ke Barrow ye ne de. Bari i buka i bayindi feŋ wo feŋ na, i ye kumakaŋo meŋ fo n na karandiŋo ma, i ye a loŋ ko i ne ko, Fatou Bah Barrow, n na karandiŋo le mu, a ye n buuɲaa baake. A ye n buuɲaa. Tooɲaa tooɲaa, n niyo kuyaata le de. N niyo kuyaata a la karoo la, bari a ye nte buuɲaa baake le. Buuɲaa le ye dooyaa saabaŋ. Yoo, bari i ka ɲiŋ meŋ bee wuuri teŋ, i ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ. I ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, i ka ɲiŋ meŋ bee wuuri teŋ. I si i hakkiloo tu baake. Keloo be i kaŋ ne. Keloo be i kaŋ ne. Bari i ka meŋ ɲini, i te wo soto la. I te i bayi la NPP de. Hani, i nana te i bayi la NPP, i nana te wo moyi la le sako a ye sunka i la faŋ. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita puru ka diyaamu dantaŋ ne kacaa jaŋ. Moolu be wuuri la i ko duu saanoo, ko mbuuroo mu dolaari 6 le ti Amerika, New York. M maŋ a loŋ New York mintoo le mu de. Fo hoteloo maafaŋ ne mu baŋ, fo saatee baa kono le mu baŋ, fo touristoolu be daameŋ ne, kaatu hani Gambia touristoolu ka tara na daameŋ to, wolu le fanaŋ feŋolu daa ka jawuyaa Dina Serekunda marsewo to de. A si ke noo, n te a fo la duu ye faniyaa fo de. Bari duu be wo kumoo fo la daameŋ, a ye a saata jaamaŋo le kono. Jaamaŋo. Anduŋ jaamaŋo, n na Gambia diŋolu mennu be wo jaamaŋo to, n ka diyaamu atolu le. America, New York, Bronx. Wo jaamaŋ kiliŋo kono, ŋa m baariŋ musoo je microphone, a ye a sika, Maimuna Sise Dabo, a be diyaamu la. M maŋ a too fo puru ka a kajafi de, n faŋo baariŋ musoo le mu. Hani niŋ ŋa a kajafi, moo la haaju te jee. Ali ali Dabo naata i ma, nte le baariŋ musoo. Yoo, bari n lafita puru meŋ ye n jaahali, n na Gambia seekoolu, ali ye ɲiŋ bee je le, ali maŋ soŋ feŋ fo la. Anduŋ, puru musoo ye loo jaamaŋo kono ka microphone taa ka diyaamu jaamaŋo kono, innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Nte maŋ a fo de, m maŋ a miira nte la kuma mu fanaŋ. Niŋ m maŋ a fo ko fanaŋ, atolu lonnaalu ye a loŋ ne n lafita meŋ fo la. Ko innal masajida, ali ka ɲiŋ jaamaŋo meŋ je teŋ, lillahi, Ala le taa mu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, ali kana kuma fo jee niŋ a maŋ ke Allahu taala la kumakaŋo ti a dammaa. Nte maŋ a fo de. Niŋ m maŋ a fo ko fanaŋ, ŋa meŋ fo Mandinka kaŋo to, ye a loŋ wo seneyaata le. Ali si a loŋ ko Ala ye meŋ fo, aniŋ a la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. N lafita puru ka wo le fasari. Hani, Dudu Jaa la fo m be KMC mayoryaa ɲini la. Fo ŋa Pa Njai Giri Gara nonsense moyi, a ka Dudu Jaa niŋ APRC accuse ko wolu ka jump le before the horse, i lafita feŋo bee buusi la NPP la le. Biriŋ Pa Njai Giri Gara ye wo fo, ye a loŋ a daa siyaata le, wo le ye a tinna ɲinnu muruta kooma. I taata plan B. Ali kana n diyaamundi de. Ali kana n diyaamundi. Ye a loŋ ko niŋ m be domandiŋ fo la Fabakary la kuwo to, n te jamfa la baake. The last time ŋa a la kumoo fo le, n ko a bota Aljamudu. Bari n be Gambia bee boloo sayi la, n neŋo la jenkoo le, n neŋo le filita wo to. A maŋ bo Aljamudu de. Fabakary bota Albadari le, Albadari. I ka a fo daameŋ Albreda. A bota wo le to. Anduŋ n ko fanaŋ a bota Almaami Kunda le, a maŋ bo Almaami Kunda. Fabakary baariŋ musoo, wo le ka futuu almaamoo ye, Taalaa meŋ be nuŋ Albreda. Wallahi Fabakary, niŋ i baa maŋ n na musoo, n baa Nafi Jaata maŋ ke n na musoo ti nuŋ, to nuŋ m be diyaamu la de. Haa. Haa. Bari moolu be jee le mennu ye a loŋ ko i niŋ i wuluuta, naata n na kisikisiroo kono, naata sele wolu doolu kaŋ, wo ye baakaŋo fandi n daa kono baake. Bari m be wolu fanaŋ yaamari la. Bari m bee ŋa a loŋ Mandinka kaŋo to ko suloo feɲoo jaŋayaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a ɲopooti a ka a dimi le. Bari ali diyaamu Fabakary ye. M be baariŋ musoo kumandi la, Aroki Jaata, Albadari. I niŋ ate le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ŋa a loŋ ne ɲoominkoo le mu, bii a be niŋ jii la le fuutu. Bayiri a be a loŋ na ko Kadimu Rasul Kate m baariŋ kewo la kumoo fo la. N diŋo le mu, n te a la kumoo fo la. Fabakary mu n faŋo diŋo le ti. Bari n lafita le a ye beteyaa. Niŋ Fabakary beteyaata, wallahi ntolu bee le be sewo la, ɲoomi si sewo, jaara si sewo. Anduŋ m be kumandiroo ke la Ɲoomi Albadar la alikaaloo fanaŋ na, Keebaa Sira Jaata. Ite le niŋ Fabakary bota faa kiliŋ. Ali Fabakary kumandi, ali diyaamu a ye. I ye a je moo, a too tiɲaa niŋ a siyaata, a too diyaata. A ka a baadiŋolu fanaŋ toora le, because i ka kuma moyi i maŋ ɲaŋ na ka meŋ moyi. Fabakary, bii m be temboo meŋ to, Ala ye chance dii a la fulanjaŋ ke le. Allahu Taala ye siloo dii a la fulanjaŋ ke puru tiɲaaroolu mennu keta kunuŋ, a ye wolu correct. Because Fabakary ɲolu le siita député buŋo to as majority leader, ka bankoo la constitution violate 2016. Ka state of emergency declare 2016. Ka Yaya Jammeh la term ɲiŋ extend 2016. Puru President Barrow kana kalindi noo, a ye a tinna a borita, a ye bankoo bula. Moolu mennu borita, atolu la ɲoomi, mennu crossita atolu la ɲoomi kotoo la, aniŋ mennu faata siloo kaŋ, accident ke, mennu ye accident ke, mennu maŋ domori. Wo faŋo dammaa, dammaa, dammaa siyaata le. Ala ye waatoo dii Fabakary la saayiŋ ne, puru a ye wolu correct. Bari n ka Fabakary je a ka taa ɲaameŋ, n ka a je a ka diyaamu député buŋ kono ɲaameŋ. Hani wo faŋo, Fabakary, i ka wo dendikoo meŋ noo, fo uniformoo lem baŋ? Anduŋ ɲiŋ, moolu mennu be wo naafikiyaa la, wolu maŋ tara Yaya Jammeh yaa saayiŋ, wolu be Fabakary la camp le. Nte maŋ ke ali la classe ti, ali ka kari nte kamfandi faŋ. Kuu jamaa bi jee n ko i ko ŋa diyaamoo doolu faŋ fo jee, n buka soŋ ka a fo faŋ. Because a be n nafaa la muŋ ne la? Baadiŋ Gambiyankoolu, Laye Konte faŋo ɲiŋ be a jaahali la le, nte ŋa ɲiŋ informationolu bondi mintoo la. Kuu tilimbali jamaa le keta Gambia, kuu baatara jamaa, anduŋ ɲiŋ bee ɲoo bayindoo doroŋ. Kabiriŋ Yaya la waatoo, atolu naafikoolu nakita Yaya Jammeh la. Biriŋ ali ye a suusuu, ali pareeta. Ali ye a je ko Yaya Jammeh saayiŋ a taata Jine kotor kotor. Ali bee ye i baato fereŋ. Ali buka ali la baadiŋolu faŋolu kontoŋ siloo kaŋ. Anduŋ n nana ka ɲiŋ fo Yaya Jammeh la family ye ne, niŋ ali hakiloo ka n na diyaamoo taa. N ko Yaya Jammeh la family ko, niŋ ali maŋ diyaamu Yaya Jammeh, moolu mennu be Yaya filindi kaŋ saama siniŋ saama, i te a too faŋo fo la, doolu be a baaneŋ na le. Anduŋ bii m be wo le kono. I ka a miira ŋa a tupi jamboo le baa. N koto Adama, m be the same thing ne fo la i fanaŋ ye. Niŋ i ye a moyi, salaam, niŋ i maŋ a moyi, falillahi alhamdu, nte la haaju wo haaju ti jee. A maŋ nte toora feŋ wo feŋ. Because laakira i te nte ɲininkaa la Gambia maraɲaa la. I ye a je annex meŋ be KMC, meŋ be Sankun Silla siloo kaŋ, Sankun Silla factory siloo kaŋ. I ye Deda Haidara buŋ daameŋ maafaŋo la. Laye Konte le ye a loo. Wo annex ɲiŋ, police-maanoo meŋ be jee i ka a fo a ye Pa Cham, wo tumoo wo le ka supplyoo ke, wo le ka essence supply driveoo le jee. Biriŋ i ye Laye Konte bondi, Francis naata ke mayor ti. Francis taata jee, a maŋ mee baake jee de, bari a maŋ tiɲaari fanaŋ ke jee de. Because Manjakoolu, itolu ka i hakiloo tu baake. Wo le la nte Manjaako kuwo diyaata nte. Hani ŋa Manjaako musu fulanjaŋo soto faŋ, m be a laa la ɲiŋ to kaŋ meŋ be m bulu. I naata, fo n na boss Alieu Momar Njie le ke jee baŋ, fo Jibu Jagne le ke jee baŋ. Bari Jibu Jagne be acting na waatoo meŋ na, acting mayoryaa la waatoo meŋ na. Wo tuma Ablaye Sanyang, Ablaye MB Sanyang, wo le mu a la chief executive officer ti. Wo waatoo le mu Mbari Yankuba Koli be mayoryaa ɲinoo la, wo tuma deputy mayor Foya Kate, aniŋ Yayi Kompino niŋ alikaaloolu be Yayi kaŋ. Wo waati kiliŋo le mu Ismaila Sambu le mu local government minister ti wo waatoo. Moo te history yelemandi noo la Gambia. Alieu Momar Njie be chairmanyaa la waatoo meŋ na, wo time fanaŋ, wo tuma le mu May karoo, n si a fo ko April karoo tili 16, 2007, 2007 leŋ i ye a ke acting mayor ti. I ye a bayi jumaluŋo, September karoo tili 21, 2007. Kari luulu dammaa, a ye wo le ke mayoryaa la. I ko Secretary General ye a bondi. Anduŋ mennu ye a report, ŋa i bee loŋ ne, n ko n niŋ i bee le be Alieu Momar Njie koto nuŋ Gambia Scout Association. I maŋ a bayi feŋ wo feŋ kamma, tribalism doroŋ. I ye Alieu Momar Njie bayi wo le kamma. I ko a ye scoutolu la kodoo le taa. A maŋ ke ko a ye KMC la kodoo le taa. I ko scoutolu la kodoo, a ye wo le domo. N te a fo noo la tooɲaa le mu de. N te a fo noo la tooɲaa fanaŋ te. I have my own reasons. N be wo to reserve la because ɲiŋ kacaa maŋ tara sujuriŋ Alieu Momar Njie. N bee ŋa a loŋ ne meŋ be keriŋ. Biriŋ Alieu Momar Njie Mbye i ye a arrest, i ye Yankuba Colley, wo tuma ate le mu deputy acting mayor ti. I naata ate appoint ka a ke acting mayor ti puru a ye Alieu Momar Njie la palaasoo taa. A je ɲiŋ ne Gambia diyaa. Baalu niŋ sewolu niŋ siisewolu niŋ wuloolu niŋ fonkoolu, ɲankumoolu, niŋ i ye a je wolu ka miŋ boolu kiliŋ to, i si a loŋ ko feŋ maŋ wo saabu, duniyaa naafuloo dammaa le be wo ke noo la. Satan's paradise. Bari Yankuba keta mayor ti. Bari Yankuba keta mayor ti waatoo meŋ na, KMC keta political bureau le ti. Hani Laye Conteh ye annex meŋ loo, i ka esansoo taa daameŋ, Sankun Silla siloo kaŋ, a boyita le pitim. Fo a la tankoo ɲiŋ moo, i labaŋo i ye a wutu le, i ye a waafi. Bari ŋa kuma kiliŋ fo ali ye. I be wo kuu kiliŋo le plan kaŋ. KMC, i lafita a taa la le. BCC, Banjul City Council, i lafita a taa la le. Brikama Area Council, i lafita a taa la, because ɲiŋ le mu i la hardware ti, ɲiŋ le ka i la kuraŋolu spark. Niŋ i maŋ ɲiŋ dulaalu soto doroŋ, i te spark noo la. Anduŋ Gambiyankoolu dookuu baa le be ali bulu. Anduŋ nte, n be kuu kiliŋ fo la, surtout UDP-nkoolu. Ali n na ɲiŋ audio maabo. Niŋ ali maŋ ali tewo siti, UDP be a faa la daki. Ali be siito wuli le fisaa ti. Ali kana a fo Kadimu Rasul maŋ a fo ali ye de. I ye a loŋ waatilu tambita niŋ n ka diyaamu ali ka a fo le ko, muŋ na Bamba ka meŋ fo wo te possible noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ possible baŋ? A possible ta, a keta, n bee ɲaa ye a je, n bee ŋa n daa yele. Ali ɲanta a loŋ na le ko nte maŋ ɲiŋ patiyo koŋ. Niŋ ŋa ɲiŋ patiyo koŋ, ali ka doolu neŋ ɲaameŋ, ali be n fanaŋ neŋ na wo le ɲaama. Anduŋ i maŋ n faa, n fanaŋ te faa la. Bari hani, nte maŋ ke wo diŋo ti meŋ be Gambia jamfaa la, surtout meŋ be Alhaji Ousainou jamfaa la, a maŋ tus ke n na, nte te wo ke noo la. N maŋ Barrow koŋ de, bari n niŋ ate deŋ na ka moo jamfaa, ntolu bee ka meŋ kumandi n faa la, nte te wo ke noo la. Niŋ Barrow ye a muta ko wo le ye a kamfaa, well, falillahi alhamdu, I don't care. Barrow buka nte daaɲee. N buka a daaɲee, a buka n daaɲee. Bari Alhaji Ousainou, n te wo jamfaa noo la. I ye a loŋ ɲinnu be meŋ plan kaŋ, a semboo warata baake. Dudu Jah la a fo ko a be KMC mayoryaa ɲini la. A maŋ ke ko a dammaa le ye a kacaa de. Fele wo audio ɲiŋ faŋo siyaata n bulu. Wo tuma a be dookuwo la S Madi le, a ka moto waafoo le ke jee. APRC ye semboo soto waatoo meŋ na le, Barry Yankuba naata i ye a ke kansuloo ti. Wo waatoo faŋo, fenke be jee waatoo meŋ na, Laye Conteh be jee waatoo meŋ na, Pa Khalifa Sanyang ne mu KMC la PRO ti, ate le mu i la diyaamulaa ti. Laye Conteh le naata naa a selendi santo ka a ke CEO ti. I naata Buba Senghor taa i ye a ke Laye Conteh la deputy ti. Buba Senghor niŋ Laye Conteh maŋ naa ke noo. Bari wo tuma Buba Senghor, Philip ɲolu meŋ, aniŋ Lang Conteh ɲolu meŋ be Central Bank, wo tuma wolu niŋ Baba Jobe sutiyaata ɲoo la baake, wo tuma semboo be i la. Lang Conteh faŋo ye Toyota DX meŋ saŋ, ka a saŋ Ɲaasima, semester meŋ bota naŋ Tubaabuduu, wo tuma wo moto siifaalu le mu motoolu ti mennu daa jawuyaata. Laye Conteh ye problemoo soto waatoo meŋ na, wo datita Sainey Jaiteh aniŋ Sulayman Joof, meŋ mu dipitewo ti Kololi maafaŋo la. Sainey Jaiteh mu dipitewo ti Bundung maafaŋo la. Problemoo ɲiŋ, i niŋ Laye Conteh la problemoo faŋo datita wo waatoo la. I ye a loŋ wo tuma Sulayman Joof, PPP jamaanoo nuŋ kansuloo le mu a ti. So, wo tuma i dalita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko ka taa KMC ka i puntuŋ pantaŋ naafuloo kono. So, biriŋ Laye Conteh keta chairmanoo ti, itolu keta dipitewo ti, i ka naa KMC puru Laye Conteh ye kopari ndawoloo dii i la aniŋ esansoo. Laye Conteh ka a faŋo la kodoo bondi a ka a dii i la. Ŋa ɲiŋ story bii daameŋ, ŋa a bii duuraŋo teema le. Bari kodoo ka doyi itolu fee. I ka jutu a la. Labaŋ faŋo meŋ marata naafuloo la KMC, treasurer ɲiŋ ka a fo a ye Ɲaŋ. Laye ka kodoo taa wo le bulu, niŋ karoo faata a bondi a la joo to. Buba Senghor ɲolu, wo tuma wolu lafita Laye Conteh KMC, a ye a fandi July 22nd Boys la fo a ye faa tep. Problemoo faŋo bee naata wo le ɲaama. I ye a loŋ Gambia, niŋ ŋa kuwo doolu je, n ka jaahali le. I I ye a je kendiŋo doo le bi jee, niŋ ali ye video juubee, i maŋ a je, Talib Bensouda niŋ musundiŋo ye problemoo soto, musundiŋo meŋ mu CEO ti nuŋ, a niŋ a ye problemoo soto, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, n te a too fo la de, bayiri wo waatoo tambita le. Nte duŋ ko m buka musoolu la kumoo fo. Wo musundiŋo ɲiŋ, n faŋo baariŋ musoo, biriŋ a niŋ Talib Bensouda ye problemoo soto, fo i ko KMC moolu taata demonstrationoo la jee. Wo demonstration dulaa to, ali ka kendiŋo doo je jee, a be wuru la, a be a fo la n na kodoo le, n na kodoo le. Wo kendiŋo faŋo, ate le mu nuŋ APRC la youth mobilizer ti. I ye a samba naŋ Laye Conteh la puru Laye Conteh ye a taa dookuwo la, Laye Conteh ye a taa dookuwo la, a ye a samba cleansing service. I ye a loŋ ne niŋ doomaa soota Jammeh ɲiŋ ma, a be a fo la, he, bii wo n na keebaa, bii a jusoo bee bota le. I ye a samba cleansing service, a buka naa dookuwo la, a ka taa July 22nd dookuwo la, Laye ye a bayi. Laye Conteh ye a bayi. Itolu muruta naŋ, Buba Senghor ɲolu niŋ moo kotoo, i muruta naŋ, i ko diyaa kuyaa fo a ye a murundi jee. Keta fitina baa ti. Laye Conteh ko i ko, ŋa moo taa dookuwo la, a buka soŋ dookuwo ke la, a ka taa July 22nd, ali ko ŋa a bula jee, niŋ karoo faata, n ka taa a joo taxpayersolu la kodoo la. A ko i ko wo maŋ feeyaa. Bari i ko fo Laye Conteh ye a taa. Wo tuma sooti ɲolu bee be wo dookuu dulaa to, cleansing service. Hani denkiloo meŋ i ka a fo ko Yaya, bàyyi leen ko mu nelaw. Sooti niŋ Nigerian kendiŋo doo le ye wo denkiloo ɲiŋ laa. Sooti Jammeh Bakaw. N doomaa. Kuu jamaa le tambita Gambia. APRC, Fabakary Tombong Jatta, ali kana nte diyaamundi. Fabakary Tombong Jatta la kampoo, ali kana nte diyaamundi. Biriŋ Laye taata dookuwo la, Laye taata holiday leave la Angleterre jaŋ, i ye planoo dadaa Laye kamma. Pa Khalifa Sanyang ye a kumandi ka a fo a ye ko, kana naa de, niŋ i naata i be i arrest la le. Laye ko a ye ko m bi naa le. Laye naata Banjul International Airport. A la musoo Ami Joof wo le taata a benduŋ, wo mu lawyer le ti. Bari biriŋ a futata airport doroŋ, fitipu i sapita a kaŋ, i ye a bulukondiŋo faŋo kati le faŋ. I ye a samba Mile 2. I naata a la noomalankoo, wo tuma, Buba Senghor ɲolu wolu bota jee le. Bari a noomalankoo mu Francis le ti, i naata wo ke chairmanoo ti. Biriŋ i ye Francis ke chairmanoo ti, a ye a tara Sidi Jobe, alkaaloo meŋ be Serekunda, i ye a loŋ Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo niŋ Buba Senghor i denta le. Anduŋ, Laye Conteh fanaŋ na musoo Ami Joof, aniŋ Bala Gabe Jahumpa fanaŋ denta le. APRC, niŋ ali lafita ŋa diyaamu. M maŋ APRC factionoo meŋ be Yaya Jammeh la karoo la, m maŋ wolu fo de. M be Fabakary faction ne. Niŋ ali lafita n diyaamundi la, m be diyaamu la, anduŋ niŋ n diyaamuta, m be bo moolu le teyi la. Nte maŋ ke ali la classe ti faŋ. Biriŋ i naata Laye muta, i ye Laye samba Mile 2, i maŋ soŋ, a ye a samba incommunicado, i maŋ soŋ a niŋ a la musoo faŋo ye ɲoo je faŋ, saka baadiŋolu. I ye a kiitindiŋ, kiitindiŋ, kiitindiŋ. Ali hakkiloo be a kaŋ ne, Daba Marena ɲolu taalaa, Daba Marena niŋ a ɲoŋolu. Biriŋ i lafita wolu samba la GRTS, puru wolu ye Yaya Jammeh manene, i ko Laye fanaŋ ye taa puru a ye Yaya Jammeh manene. I ye meŋ plan nuŋ, Laye ye Yaya Jammeh manene nuŋ, m batu ŋa ɲiŋ dulaa seneyandi. I be Laye tuumi la le, i be a fo la le ko a niŋ Daba Marena ɲolu lafita Yaya Jammeh coup d'état la, a daa be jee le. Wo tuma duŋ Laye be prison already. Toŋ nuŋ i ye Daba ɲolu faa waatoo meŋ na, i be Laye fanaŋ faa la wo waatoo le. Biriŋ President Barrow lafita puru ka taa député buŋo to, i ye a loŋ i taata a yaa le, i ye a loŋ President Barrow ko a lafita moolu ye taa benduŋ. Gambiyankoolu, ali i lamoyi de. I ko a ye kodoo dii n na ŋa moolu mobilize. Bituŋ m maŋ a loŋ fo i ye meŋ kacaa, fo i naata wo le fo President Barrow, because woto maŋ koyi m ma. M maŋ lafi ka faniyaa. Bari i ye meŋ kacaa nuŋ, i dammaalu d'accordta ko niŋ n taata ali ŋa a fo a ye 3 million. Million 3. Puru ka taa mobilisation ka motoolu kii fo ɲiiɲoolu taa niŋ dulaa koteŋolu to, puru mennu ɲanta naa la President Barrow, mennu ɲanta bo la dulaa koteŋolu to ka naa puru ka taa President Barrow dandaŋ député buŋo to. Ali i lamoyi n na kumoo la. Bituŋ fo President Barrow ye 1 million ne dii i la baŋ? Fo a ye 2 million ne dii i la baŋ? Bari a ye meŋ dii i la, a lafita, a siyaata 1 million o ti le. Bari itolu naata naa muŋ ne ke? I ye a loŋ ali faŋolu ka NPP nkoolu moyi le ko moolu maŋ siyaa. Ŋa wo sunkutindiŋo moyi le ko, a ye moolu je looriŋ Manjum Estate, wolu moolu maŋ siyaa, ko a faamaa ye a disappoint le, ye a betray. I naata meŋ ke, meŋ faŋo keta. I ye kodoo talaa le. I ye a talaa, i ye a puntuŋ pantaŋ. N na sources, a ko n ye ko nte Kadimu Rasul, nte faŋo ye domandiŋ soto le de. A ko n ye ko ŋa maani booto naani saŋ. Bari a ko n ye ko musoo doo bi jee, a fanaŋ mu mobilize le ti. A niŋ nte bariŋ Yankuba Koli le ka dookuwo ke. Ɲiŋ musoo ɲiŋ, a too fele n bulu jaŋ. A be APRC, a be duŋ na APRC waatoo meŋ na, wo tuma Laye Konte le mu chairman ti KMC. Wo tuma mayorolu maŋ soto KMC de, chairmanolu le sotota jee. Ɲiŋ musoo ɲiŋ, Laye Konte ye a kata a ye baake. Hani ka taa Maka, Laye Konte le ye a maakoyi. Puru Yaya Jammeh ye a too dundi ka taa Maka. Driver doo faŋo be KMC, KMC nkoolu, ali tuloo tu n na kumoo to. I ka a fo a ye Dembo. Wo le ka a drive dulaalu to taariŋ. Wo tuma a ka naa KMC le, ka a fo Laye Konte ko, n ka taa APRC yaay kompini meeting la, n lafita ali ye n fuu motoo la, a dunta jana le, sampata Njaay, fenketa jana le. Nte mu ɲepetoolu ti de. APRC Fabakary Tombong Jatta camp. Ŋa kuu jamaa le loŋ. Niŋ n ko ŋa a bee loŋ, niŋ n ko ŋa a bee loŋ, n be faniyaa la, bari ŋa kuu jamaa le loŋ. Because moo te keeriŋ meŋ ye a bee loŋ. Hani n faŋo baariŋ musoo doo bi jee, Kamara Kundankoo. Niŋ ali ye n diyaamundi, a te beteyaa la de. Haa. Aniŋ musoo doo fanaŋ be jee, wo moo kende baa. Niŋ n ko APRC Fabakary Tombong Jatta musoolu mennu bi jee maŋ beteyaa, wo maŋ ke tooɲaa ti. Moo kende baalu le bi jee, doolu. Bari doolu fanaŋ bi jee, wolu maŋ kendeyaa la fereŋ, fereŋ, fereŋ. Niŋ n ko moo kende baalu bi jee, n be example o dii la ali la. Musoo doo bi jee nuŋ, APRC le mu. Ŋa a miira hani bii a mu wo le ti, bari a buka a daa duŋ politikoo to baake. A be Bundung police station o bala. Yaya Jammeh faŋo ye, Yaya Jammeh ye kodoo dii a la, a ye soor, a ye karalla masiŋolu saŋ, a ka karaloo ke. Saayiŋ a buka taa yaay kompini meeting la baake de. A dankeneyaata de. Anduŋ a moo tilindiŋ baa. I ye a loŋ, ŋa a moyi le, n bariŋ Yankuba be diyaamu kaŋ, a ko, Charles Jaw, ate le ye a loo. Ŋa a miira n bariŋ Yankuba mistake ta le. Anduŋ Gambia ntolu te soŋ na moo ye a fo i be history faliŋ na to suit yourself. Uncle Yankuba is my uncle. Yes. Yoo, bari a si ke n bariŋ ti ɲaa wo ɲaa. Moo doolu la katakuwo niŋ a ko a be wo taa la, niŋ nte ŋa a loŋ, a be ke la n bulu faasaaroo le ti puru ŋa n ɲaa kaasi. I ye a loŋ biriŋ AFPRC mina, Keba Jallow, wo le be KMC chairmaniyaa la. Yoo, bari biriŋ i ye Keba Jallow bondi, because APRC be coup d'état ke la waatoo meŋ na, Keba Jallow tara America le. Kendiŋo doo bi jee, i ka a fo a ye Tafa Njai, n maŋ a fo Taf Construction de. Ɲiŋ doo mu Ousmane Njai, area council, meŋ mu area council drive wo ti a doomaa, a la brother. Ɲiŋ Ousmane Njai meŋ ka a fo, wo tuma a ka Omar Kane le la motoo boorindi nuŋ. Omar Kane be nuŋ LG, local government yaa la makaa ti waatoo meŋ na. Wo mu waati jaŋ ne ti. Ŋa a loŋ ne bii moolu be a fo la, bii Kadimu Rasul, bii a dunta kuulu kono, wolu mee baata le. Ɲiŋ Tafa Njai, Ousmane Njai la brother, katalaa baa, a ye dookuwo ke area council dulaa bee le to. A labaŋo ka bo court clerk yaa la, a ye wolu bee le ke. Moo kende baa. Yoo, i ye ate suggest le nuŋ, bari i maŋ naa ate taa. Biriŋ i ye Keba Jallow bondi, i lafita puru ka taalaa Captain Kambi, Captain Ibrahima Kambi. I lafita puru ka wo le ke KMC chairmanoo ti. I ye a taa le faŋ. Teneŋ luŋo meŋ a ɲanta dookuwo dati la, dimaasoo i ye a arrest. Aduŋ Gambiyankoolu naata kacaa la. I ye a loŋ wo le la nte ka a fo Gambiya diŋolu ye, n buka poroci poroci danku, because nte niŋ moolu le ka kacaa mennu ye a loŋ. I ye a je, biriŋ i ye Kambi arrest, coup d'état be ke la waatoo meŋ na, a ye Laye Konte tara Amerika le. Laye Konte sayita naŋ. Biriŋ a sayita naŋ, biriŋ i ye Kambi arrest, i taata Dipa Kunda, ka taa laa i konte kamma. Haa. I taata Diba Kunda ka taa laa i, a to duŋ, ka taa laa i konte kamma. Haa. Wo dimaasoo biriŋ i ye Kambi arrest, wo dimaasoo le i taata laa i konte kamma, teneŋ luŋ somandaa, Diba Kunda jee, a la oncle la koridaa kono, teneŋ luŋ somandaa, i naata i ye a ke chairmanoo ti KMC. Wo tuma m bariŋ Yankuba Koli, wo tuma a be dookuwo la, wo tuma a maŋ tara APRC de, wo tuma a be teeri kafoo le. Aniŋ nte, aniŋ m bariŋolu bee be teeri kafoo le, m bariŋolu bee mu teeri kafoo le. So m buka lafi ka woto kacaa baake, because m bariŋolu le mu. Wo tuma a be dookuwo la S Madi le. Ntolu la ɲaatonkoo buka a fo ko, i dante ŋa a soto waraŋ bee ŋa fo. Anduŋ ŋa wo moyi NPP la siiɲaa jamaa. Fo labaŋo doolu faŋolu be NPP, i ka loo i ka a fo ko woto soojaroolu ɲanta coup d'État ke la niŋ UDP ko a be bankoo taa la. Ntolu ye a miira wolu ye ŋaniyoo soto Gambia yaŋ. Audiolu be m bulu jaŋ, be faariŋ jaŋ. Waatoo doo niŋ ŋa moo doolu je diyaamoo la, niŋ ŋa i la audiolu lamoyi, n ka a fo n faŋ ti, Kadimu Rasul. Anduŋ ŋa a fo Gambiyankoolu ye naŋ ko ɲinaŋ ali niŋ ali be jele la. Because ɲiŋ moolu dammaalu le be ɲoo finish la fo i ye laa bankoo to. Haa. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. Haa. Ali ŋa n hakkiloo tu baa, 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 baake. I ye a loŋ n diyaamuta le nuŋ, a meeta domandiŋ. Ŋa moo la kumoo fo nuŋ, ŋa safeeroo ke. Ŋa moo la kumoo fo, ŋa safeeroo ke. N ko ate le be maakoyiroo ke kaŋ Adama Barrow barindiŋolu la, ka i deemaa puru ka luntaŋolu register Manjum Estate, ka ID card ɲini luntaŋolu ye, i ka a fo a ye Hasum Cham. Hasum Cham, a be White House le, Bartes. Alhaji Jagne la koridaa maafaŋo la jee. Ɲiŋ maafaŋo la ŋa jee loŋ ne domandiŋ, bari n faamata jee la le. Ɲiŋ Hasum Cham, aniŋ Alhaji Malaŋ Kante la koridaa fanaŋ maŋ jamfa ɲoo la. I niŋ joo le be dendiŋ fensoo la, niŋ n maŋ ɲina. Bari m baduŋ ŋa domandiŋ fo Hasum Cham faŋo la kuwo to. I ye a je ɲiŋ Hasum Cham, n lafita le puru Amadou Sane aniŋ Jaga ye i lamoyi n na ɲiŋ diyaamoo la, Dukara, ali a futandi n ɲeema. Ɲiŋ Hasum Cham meŋ i ka a je teŋ, Yaya Jammeh la waatoo kono, Yaya Jammeh ye a soroŋ Mile Two le. Daliiloo meŋ na Yaya Jammeh ye a soroŋ, i ye a loŋ moo jamaa ka i faŋ kumandi victimoo la. I maŋ ke victime ti de. Ɲiŋ Hasum Cham, n te a la kumoo fo la niŋ ɲiŋ kuwo maŋ ke, because nte buka moo bayindi, n maŋ tara moo nooma. Bari Gambia, moo wo moo ko be Gambia tiɲaa la, fo niŋ nte maŋ be a kalama, niŋ ŋa a loŋ n be i kisikisi la, ŋa i kisikisi ko kisikisi mansa. Nte le mu Kadimu Rasul. Ɲiŋ Hasum Cham, wo tuma Yaya Jammeh la waatoo kono, a la problemoo bee mu kodoo le ti. Kodoo doroŋ, wo le ye a tinna a ye Amadou Sane niŋ Jaga ke a teeri ti. Anduŋ m be a daliiloo fo la ali ye. APRC waatoo kono Hasum Cham a ka sabaroolu le organise, sabara. Ɲiŋ musoolu la ɲiŋ dondulaalu, a ka wo le organise, ka fondinkewolu fanaŋ kafu ɲoo ma. A ye wo le ke, a ye wo le ke fo a dunta APRC. Wo waatoo kono, Hasum Cham ka taa naaroolu le yaa. Naaroolu. Ka wuli ye a fo i ye, ka a fo i ye ko, n ka naa programoo le ke Yaya Jammeh, ate le ko ŋa donationoo daani, wolu si kodoo dii a la, because naari businessman jamaalu be jee, i buka haaɲi. Biriŋ Ala be i bo la a to waatoo meŋ na, a la kulloolu be waaɲaari la, a taata naaroo doo yaa. Ali i lamoyi n na ɲiŋ kumoo la de. A taata naaroo doo yaa, wo naaroo fanaŋ, wo fanaŋ ka Yaya Jammeh la APRC faasaa baake, a ka kodoo dii i la wo waatoo kono. Ŋa a loŋ ne n dimmaa Fabakary, niŋ i ye a ɲininkaa, a be a fo la i ye ne ko, m maŋ a loŋ Bandiyo a ye ɲiŋ kuwo loŋ ɲaadii le. Biriŋ a taata wo naaroo yaa, n te naaroo ɲiŋ too fo la de. A ko i ko Yaya Jammeh le ye n kii, a ko ŋa naa donation kaniŋo la. Wo ko a ye ko ok. Wo ye donation, wo ko a ye ko bari saama fo sinindi i si muru naŋ. So wo naata naa call ke, a niŋ moo jamaa le ye ɲoo loŋ APRC i la hierarchy kono. A ye call ke, a la NIA teerimaa doo, a niŋ wo be diyaamoo la, a ye a kumoo fo a ye, wo ko a ye ko, m batu n fanaŋ ŋa a kuwo kisikisi. Wo ye kisikisiroo je, i ye a je ko Yaya Jammeh maŋ a kii. I ko a ye ko saayiŋ, n ko i ye luŋo meŋ fo a ye, a be naa le. I ko a ye ko haa, i ko a ye a call, i ye a fo a ye ko a ye naa wo luŋo la. I be kodi jamaa le dii la a la. NIA officersoolu taata a batu wo Naaroo la bitikoo kono. Ali a ɲininkaa fo n ka faniyaa. Biriŋ i taata a batu Naaroo la bitikoo kono, a naata. A naata doroŋ girip, i ɲapita a kaŋ. I ye a tentendi wo le ɲaama Mile 2. I ye a tentendi wo le ɲaama Mile 2. N ko a ye Bai Sankare ko di Mile 2. Haa. Ŋa a miira a ye kara dantaŋ ke jee le fo sanji kiliŋ. Biriŋ i ye a bula doroŋ parakat aniŋ boroo, i ko a taata Senegal. I ye a je biriŋ Barrow naata, a muruta naŋ, saayiŋ a ye a dati le, a la crook nature, a ye a dati le koteke. Hasim Cham be wo le ɲaama. Anduŋ a dammaa nte. A dammaa nte de. Baadiŋ Gambiyankoolu, bii m be kacaa la ali ye domandiŋ, m faamata kacaa la le. I ye a loŋ wo le ye a tinna nte ka a fo APRC Fabakary Tombong Jatta faction ye, ali fata m ma. Niŋ ŋa Fabakary la kumoo fo, ali a loŋ ko n sanawo le mu. N si kumoo bee le fo noo a ma a ye kuŋ a to. Bari Fabakary faŋo la kuwo, m be naa domandiŋ fo la jee, bari n te jamfa la baake, because n lafita le Fabakary la kuwo ŋa a landi fereŋ, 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 fereŋ. Moo dantaŋ na kuwo kamma la. Not Fabakary de. Fabakary daa fata baa la kuwo nte, moo dantaŋ wolu la kuwo kamma. Haa. Bari m be naa feŋ explain la ali ye jaŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. I ye a je musundiŋo doo be jee, n te a fanaŋ too fo la, bayiri nte buka musoolu too. Bari ɲiŋ musoo, niŋ ŋa a bo dulaa fo, ali be a loŋ na le m be jumaa la mennu be APRC. A be Maasallaawo jaamaŋo kooma, jee le mu a faa koridaa ti, Maasallaawo ɲolu la wo jaamaŋo kooma. Bundung na wo dulaa to, a be wo le to. APRC mobilize. Ali n lamoyi n na niŋ hakkiloo la de. Biriŋ President Barrow lafita puru ka taa dipitee buŋo to. Ɲiŋ diina dunkee doolu buka maa teŋ. A bee misilime toolu. I be jawuyaariŋ ko ɲaadimintoo. I ŋaniyoo be findiŋ ko Ibuliisa dinkee foloo. I be baatarayaariŋ ko Seetaani la diŋ sunkutindiŋo. Hani wo faŋo, ali hakkiloo faŋo maŋ yiriwaa. Musu futuuriŋo, kee futuuriŋo, ali ka wolu tuumi ko wolu ka taa jeenoolu la ofisoo kono. Niŋ ali ye wo la futuwo baŋ, ali niŋ Mansa Tallaa be a fo la ɲoo ye ɲaadii le yoomal kiyaama? Anduŋ ali ka meŋ fo a ma faniyaa le. Ali ye kewo meŋ tuumi, niŋ ali ye a la futuwo baŋ, a la musoolu ye i bo a to, ali niŋ Mansa Tallaa be muŋ ne fo la ɲoo ye yoomal kiyaama? Ali a loŋ ko kaburoo te baayi la. Niŋ ali ye moo koŋ, ali feeroo kata, a ye feŋ ke meŋ niŋ jeenoo maŋ kiliŋ faŋ, ali be a tuumi la meŋ na. Anduŋ, baadiŋ Gambiyankoolu, wo faŋo dammaa nte. Fitinoo le be wuliriŋ Gambiya. Fitinoo meŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ President Barrow bita ne. Ate le mu nuŋ director ti Physical Planning Housing Department, Momodou Manjang. I ye a bondi Physical Planning, i ko i ye a samba i ye a ke Deputy Permanent Secretary ti, Minister of Local Government and Lands. M maŋ taa moo tuumi la de. Bari Manjang, ate la musoo mu Rohey Jones Manjang ti. Manjang mu n na jaarankoolu ti. Meŋ marata, a la musoo le mu minister ti, meŋ marata Environment and Climate Change la. President Barrow barindiŋ konotoo le mu. Ali n na kumoo koroosi doroŋ, ali be a loŋ na le n ka daameŋ walindi. Koto Buro, i ko i maŋ intelligent. I ye a loŋ i bita maa Sidi Touré maa le. I maa Sidi Touré, i ye wo maa le kabiriŋ lookuŋ tambilaa. I ye Mohamed Manjang fanaŋ damfu. Moo maŋ a fo President Barrow ye i bitaŋolu faasaa de. Bari tilimbaliyaa meŋ be keriŋ Gambia, wallahi, niŋ i maŋ a stop, niŋ i maŋ a stop, niŋ i maŋ ite soto, i be bula la i la dimbaayaa le nooma. N ko i ka i faŋo tuloo ka a je le, moolu ka jawuyaa fo ka a fo ko m be i kele, ka a fo ko i be i la musoo kele la le, fo i ye a diŋolu kele. I ka wolu bee moyi le. Ntolu tuloo, i te a fo la moo ye ko i daa bo n na kuwo to de. I si a fo moo ye ne i daa bo n na kuwo to, bari i tuloo bo n na kuwo to, i ye a loŋ i te wo fo la moo ye. Personnel Management Office, i la Permanent Secretary Jawara, aniŋ ɲiŋ moolu conniveta. I ye moo appoint meŋ ye a loŋ ko grade 8 staffoo le mu, grade 8. Grade 8 le mu. I ko i ye wo le sayi Manjaŋ noo to. I ka a fo a ye Aliou Badji. Staffoolu mennu be jee bee kamfaata. I ye safeeroo ke. I ko, muŋ ne ye a tinna Personnel Management Office be wo decisionoo taa la i niŋ Minister of Lands? I ko kaatu ki, staff dookuulaa meŋ be wo departmentoo to, a siyaata moo 10 ti, meŋ tambita grade 8 la. Wo Aliou Badji la palaasoo ɲaato moo 10. Doo faŋo be jee deputy director le mu. Biriŋ wo kumakaŋo futata, i ko i ye a fo Lamin Jawara ye ko, fo i maŋ a loŋ ɲiŋ Momodou Manjang mu President Barrow bitaa ne ti? A ye a kuŋo bondi yokos. Anduŋ a daa be jee teema. Nte le mu Khadimu Rasul. I bee ka President Barrow la deewo, i ka wo le taa, i ka a ke jooraŋo ti. Anduŋ, ɲiŋ la, i ye i maaɲaa meŋ ke teŋ, aniŋ general orders maŋ taa. General orders buka taama wo ɲaama. Bari i ye a loŋ, ɲinnu dalita meŋ na, wo le mu Yaya Jammeh la waatoo kono, i ka moo je le a ye ke recruitoo ti, saama somandaa i ye a je a ye looloo baa kataŋo le ka a bombo to police. I ko i ye a promote le, i ye a ke commissioner ti. Waraŋ i ko i ye a promote le, i ye a ke general le ti. Waraŋ i ye moo bondi general, i ye a ke kopuloo ti. I nene ye a ke president CDS la le, Yankuba Darame, i ye a bondi full general, i ye a demote up to corporal. A ka salute fo a ka confuse. A niŋ a niŋ moo-wo-moo be, niŋ a niŋ ɲoŋ feɲoo te i bala, a ka a miira ite mu saajinoo le ti, a ka i salute. Puru ka moolu confuse ndi doroŋ. I lafita wo system le meŋ murundi la naŋ. President Barrow, i ye a loŋ wo, i maŋ a loŋ wo, system i lafita wo le murundi la naŋ. I ye Mister Sanyang, meŋ mu permanent secretary to Ministry of Lands, i ye meŋ bondi, i ye a samba Fisheries. Ŋa a moyi hani saayiŋ a maŋ report ka taa Ministry of Fisheries. A be Lands hani kabii. Bari a si possible noo maybe ŋa a moyi le Safi Sankare i ɲanta meŋ samba la Lands, meŋ ɲanta sayi la a noo to, i ko a be sick leave le. Anduŋ ɲiŋ siifaa le be keriŋ judiciary fanaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu baa, baa, baake ɲiŋ ɲoo bayindi juu kenseŋo meŋ ye a loŋ ko nafaa wo nafaa te a la. Anduŋ ɲiŋ bee, President Barrow le ye a bee allow Gambia. Because ate le mu president. President Barrow, nte lafita a la, n maŋ lafi a la. Bii, ate le mu nte la president ti. Ala le ye wo ke, nte maŋ wo ke. Hani niŋ a ye a suuɲaa le, n be a fo la Ala la laɲinoo le mu. I ye a loŋ ne, niŋ wo nte, tonnuŋ Seetaani si i kutuŋ bee la, bayiri Seetaani, ate ka moolu duŋ kuwo to le, a ye taa ɲiŋ doolu fanaŋ sukusuku fitinoo ye wuli, hadamadiŋolu dammaa ye ɲoo niyo bondi. Bari ntolu maŋ wo ɲaatonka siifaa soto. Ntolu la partiyo, United Democratic Party, Ala ɲaasila ɲaatonkoo le be ntolu bulu. Niŋ Safi Sankare ye wo ke wo la. Anduŋ mennu ka ɲiŋ ke bee very incompetent nincompoops, mennu ye a loŋ ko i maŋ fokol loŋ, niŋ a maŋ ke wuliyaa fo niŋ tootiɲaa ti, i la baluwo bee mu wo dammaa le ti. Ka moolu tuumi, ka wuliyaa laa moolu la. A ka munta wo faŋo maŋ kaaɲa i fee de. Lookuŋ fula koomanto, moo ye n contact, a ye nataaloolu le kii n ɲe naŋ. A ko immigration la director Sidi Touré la nataaloolu le mu wo ti, i ye wo niŋ musoo le muta ofisoo kono. Ŋa nataaloo juubee baake, ŋa a juubee, ŋa a juubee. Bari ŋa a je ko, i ka a fo daameŋ mu ofisoo ti, laaraŋo le be wo to, wo maarii meŋ ko meŋ mu Sidi Touré ti, wo be laariŋ laaraŋo le kaŋ. N ko n hakkiloo kono, fo immigration, fo laaraŋo le be wo to, fo lopitaanoo le mu baŋ, fo hoteloo le mu baŋ? Immigration la director la ofisoo kono laaraŋo ye tara looriŋ wo to. N kumata bari, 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 mennu faŋo le ka ɲiŋ plan, i ye a miira i be kendeyaariŋ baake baŋ? Because konnanteyaa ka sondomoo le suki, i buka miiraloo ke noo. A baatareyaa niŋ a tilimbaliyaa faŋo meŋ be Gambia kono, a ɲanta stop la immediately. And President Barrow ɲanta wuli la ɲiŋ kuwo la le, ka ɲiŋ baatareyaa stop. Ɲiŋ ɲoo bayindi juu kenseŋo meŋ ye a loŋ ko nafaa wo nafaa te a la. Maybe meŋ faŋo ye wo kii nte la, maybe a maŋ a loŋ ko nte maŋ ke wo moo siifaa ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moo juu kenseŋ kuu fonkoolu ka bula a nooma, nte, I don't do that. Nte buka wo ke. Bari, all the same, i maŋ daŋ wo to de. I ye a kumakaŋo ɲiŋ kii moo jamaa baa le puru ka Sidi Ture too tiɲaa. Bari Sidi Ture maŋ a dali baake de. Bari ŋa a moyi le feeroo bee le dadaa kamma. Ka kaŋo siifaa, ite ye kaŋ laa wo kaŋ laa loŋ duniyaa kono, i ye a bee laa a la le. Oppositionoo le mu, kuwo siifaa wo siifaa, puru i ye a bayi. I maŋ a ke noo. Biriŋ Ala ye a ke, i naata a moyi ko fo Sidi Ture fo a ye President Barrow doomaa le futuu doroŋ, i kumata n na feeroo bee tiɲaata le. I backstanda, bari i maŋ i foɲo de. I taata plan doolu dadaa kotenke puru i be ɲiŋ fondinkewo too tiɲaa la ɲaameŋ. Wallahi Gambia, niŋ ali maŋ wuli, ali ye tribalism kele Gambia, tribalism le be Gambia destroy la. And a bee kuŋo President Barrow, because President Barrow, ɲiŋ Dbeibah faŋo mu kuruu jaa le ti, a maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa ɲaatonkoo to fereŋ. Bari i si loŋ ko i ka i ɲaatiliŋ bitaŋolu le la de. Nte de hani n jawoo meŋ mu n jawoo ti, meŋ ye a loŋ ko n faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ mu nte jawoo le ti, niŋ a ye n niyo laa dulaa je a be a taa la le. Wallahi, billahi al azim, bii mu jumoo le ti, ŋa n kali jumoo la. Nte te wo maarii juu kenseŋo fintindi la. Sako meŋ ye a loŋ ko wuliyaa baa kataŋo le mu i ka tuumiroo laa a la. Nte ŋa a loŋ ne tuumiroo ka meŋ ke, because nte jaarita a la le. Moo te a fo la nte ye. Nte wo tuma m be wo kono, i nene ye moo doo la nude picture kii n ɲe naŋ. I ko i ye a je Wadna Beach Hotel la. A nataaloo le be jee de. Bari biriŋ ŋa a je n kumata ko ɲiŋ, niŋ nte ŋa ɲiŋ fintindi bii, a too be tiɲaa la le. Ko ate lafita nte too ye tiɲaa ɲaameŋ. Bari silaŋ wo be nte nafaa la muŋ ne la? Silaŋ siniŋ saama niŋ n naata diyaa duŋ, waraŋ siniŋ saama niŋ ate dinkewo naata nte dimmusoo ɲini, waraŋ nte dinkewo ye ate dimmusoo ɲini duŋ. I ye a je wo le ye a tinna hadamadiŋo ɲanta sii la le, i ye hakkiloo ke, itolu ye meŋ ŋaniye, Ala maŋ soŋ wo la. Kana a ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be hame la puru ka i joo. Bari n ɲanta hakkiloo tu la le de. Ɲiŋ ɲoo kelendoo meŋ bee be keriŋ teŋ, i ye planoo meŋ set Sidi Ture kamma, wo le mu ka a too damage ɲaama ɲaa meŋ ye a loŋ ko a te a faŋ dadaa noo la koteke. Anduŋ ntolu ko mu misilimoolu le ti. Ntolu ko Gambia 90% mu misilimoolu le ti. N na seekoolu be siiriŋ, i tuloo be ɲiŋ bee la. Bee be deeriŋ, moo buka diyaamu. I te ɲiŋ kuwolu kacaa la. I ye a miira ntolu Gambia, ntolu maŋ ke naafiki republic ti baŋ? N ka n faŋ kumandi misilimoolu la. Because i ka a je ɲiŋ diina dunkee doolu, wolu buka maa teŋ de. Baadiŋolu, n niyo be kuyaariŋ baake, m be kamfaariŋ fanaŋ. Gambia, kuu le ye a ɲaatiliŋ Gambia la. N si a fo kuu jamaalu le ye ɲaatiliŋ Gambia la waati kiliŋo la. Bari Gambia diŋolu, a mulunta nte fee ko, m buka lafi ka a kacaa banta. Moo bee ka naafikiyaa kacaa buŋo kono le, waraŋ kulloolu kono, daameŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na kacaa la jee, n ɲanta a kacaa la kaatu Gambia bee le wuluuta. Wo le mu sii fatanfansoo ti. Ɲiŋ sii fatanfansoo mu kuu jawu baa le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲaatiliŋ mansakundaa faŋo la dookuulaalu la, civil servantsolu, dulaa bee to. I ye a loŋ Gambia fo ŋa n hakkiloo tu baake. Ɲiŋ keloo datita le kabiriŋ Mohamed Manjang be Social Security, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. I ye keloo siifaa bee tiliŋ a la fo ka kaadiyaanoo taa ka Social Security bundaa kajatanki puru a kana duŋ jee. Naafikoolu ye i faasaa fo i ye Mohamed Manjang bondi. I ye Tambidu ke jee, kuwolu deeta domandiŋ. Biriŋ i ye Tambidu bondi jee, i ye Malaŋ sayi jee, diyaamoo fele a wulita Social Security fanaŋ. I be feeroo bee kata kaŋ puru ka a wafuti kindiŋ jee. M bota wo to, n taata Omar Jiba la kuwo kono, Omar Jiba meŋ ye a loŋ ko ate le be permanent secretary meŋ marata ɲewolu dookuu kuuɲaa la, aniŋ ɲeemutoo kuuɲaa la. Permanent secretary Omar Jiba, Omar SM Jiba, moo bee le ye a tentu, moo bee le ye a loŋ, moo bee le ye a jayi. Surtout mennu be dookuwo la ministry meŋ marata ɲeemuta kuuɲaalu la. Ate le biriŋ ate sayita Bamba Banja noo to. Wallahi, a la dookuulaalu aniŋ mennu bee be dookuwo la, i bee ye a jayi le ko a nana niŋ a la motoo kenseŋo maŋ naa, a niŋ a kenseŋo nana buka sayi. Waati wo waati a ka moolu bulandi le a ye i samba, niŋ a minaa fanaŋ a ka moolu bulandi le a ye i naati dookuwo la. Anduŋ a ye keloo faŋo kele Fisheries Department kono ka a je ko dookuulaalu mennu be jee hani fitarilaalu, ka i kata fo i bee la joo si seneyaa, fo i bee si proper training soto. I ye keloo wulindi a kaŋ. I ye a wulindi a kaŋ, i maŋ a wulindi a kaŋ daliili wo daliili kaŋ. Just ɲiŋ duniyaa feŋ fuuriŋ, feŋ kuntaŋo doroŋ. I ye a bondi jee, i ko i ye a samba president's office le. I ye meŋ sayi a noo to, wo maarii maŋ naa foloo, bari m be a fo la kacaa kono le. M bota wo kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ali tuloo tu n na diyaamoo to hakkiloo la de. IGP Ablaye Sanyang, i ye keloo wulindi a kamma. I ye too siifaa, kaŋo siifaa bee le laa a la. Wuliyaa siifaa wo siifaa, ite hakkiloo ye feŋ wo feŋ taa, i ye a bee laa Ablaye Sanyang na. A maŋ mee faŋ, i ye a tuumi faŋ ko a ka siyo doolu le taa, a ka wolu transfer. A bee ɲiŋ sii fatamfansu nonsense-o meŋ ye a loŋ ko a buka bankoo samba dulaa to, a buka bankoo maakoyi. I lafita pour President Barrow ye a bayi. Itolu be lafiriŋ mennu la jee, ŋa i bee loŋ, mennu be a kuwo kono, ŋa i bee loŋ. Bari niŋ ntolu ŋa kumoo fo, i ka a fo le opposition-olu le, i ka Ablaye Sanyang ne faasaa, i maŋ a je. Ablaye Sanyang mu opposition-olu ti. Bari niŋ i ye a noo i ye a fo Ablaye Sanyang faŋo le Ousainou Darboe ti, nte, I don't care. Because nte ŋa tooɲaa je daa wo daa, hani a ye UDP le against, m be a fo la le. Moo bee le ye wo loŋ. Fo mennu maŋ lafi tooɲaa la de. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be wo to. I naata Ministry of Foreign Affairs, Safi Sankare. Safi Sankare, dindiŋ baa meŋ ye a loŋ ko hakkiloo yiriwaata baake. Safi Sankare, a karanta Angleterre jaŋ ne. Bari a maŋ soŋ na dookuwo ke la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ko moo koteŋolu mennu karanta, i maŋ soŋ na sayi la. Ate ko a be sayi la le, a sayita Gambia pour ka taa dookuwo ke a la bankoo ye. Bari Gambiyankoolu, Gambiyanoo le wicked-ta siyo bee ti. Safi Sankare, biriŋ President Adama Barrow ye Rambo Jatta ɲolu, ka taa Seku Maro ɲolu, ka taa Sekouba Jarju ɲolu, aniŋ Fa Abu Sanneh ɲolu, moo koteŋ, biriŋ a ye i appoint, Safi Sankare, ate le mu permanent secretary noomalanka fulanjaŋo ti, minister meŋ marata bantala bankoolu la. A ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ɲinnu sama naŋ ŋa i train janniŋ i bi taa dookuwo la. Baa ali i lamoyi de, Gambia diŋolu, ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la. Ntolu biriŋ i ye ntolu taa 2017, President Barrow tuloo be n na diyaamoo moyi la le. I ye Ibrahima Diba ɲolu doolu train Gambia le. I naata ntolu kii ka taa India, India bankoo kaŋ, ka n train jee. I ye n train jee pour ŋa dookuwo ɲiŋ, ŋa a kalaŋo loŋ, ŋa a la buuɲaa niŋ a la taamariɲaa loŋ. N tarata jee fo waati dantaŋ pour ka karaŋ, ka a juubee Foreign Office. Gambia too m be a waafi la bantala bankoo kaŋ ɲaadii le. Ŋa a miira Safi Sankare la ɲiŋ idea ɲiŋ, bankudiŋ kendoo bee ɲanta wo muta la a bulu fuloo la. Bari hani de, moolu lelu be Foreign Office, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ lafi Safi Sankare ye ke i la ɲaatonkoo ti. I maŋ lafi Safi Sankare ye ke i la boss ti. I niŋ bori baa kataŋo ye ko State House. I taata Safi Sankare report, i ko a ye ko haa, i ye mennu taa dookuwo la, President Adama Barrow ye mennu taa dookuwo la, Safi Sankare maŋ lafi wolu la. Farakat, i ye a bondi jee. I ye a bondi jee. I ye a deploy, i ye a samba Ministry of Lands. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ɲiŋ bee juubee de. Ɲiŋ ɲoo kelendoo meŋ be Gambia kono, a bee buka ke feŋ ti fo sii fatamfansi nonsense-o dammaa. Nte maŋ Madam Sankare loŋ moolu kono baake. Bari ŋa a loŋ ne ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto bankoo ye. Kunuŋ doo le be n ɲininkaa kaŋ ECOWAS la kuwo la, a ko ECOWAS. N ko a ye ECOWAS, m maŋ a loŋ atelu ka wo kafoo je ɲaameŋ de. Haa. Haa. Aniŋ Africa Union, wo mu President Union le ti, wo te African Union ti. Haa. Africa Union, wo mu President Union le ti, wo te Africa Union ti. ECOWAS fanaŋ mu President ECOWAS le ti. A maŋ ke ECOWAS diŋolu la ECOWAS ti ko. President le taa mu ECOWAS ti. A maŋ ke banku, ECOWAS diŋolu le taa faŋ mu ECOWAS kafoo ti. Aniŋ tubaaboolu mennu be i kooma, wolu le be i samba kaŋ. I bee, i la ECOWAS bee mafia kafu, i bee mafia kafu. Because jumaa wolu le mu ECOWAS ɲaatonkoolu ti, wo le mu mansawolu ti mennu be siiriŋ. Wolu le mu ECOWAS la ɲaatonkoolu ti. Africa Union la ɲaatonkoolu mu jumaa, wo le mu mansawolu ti mennu be siiriŋ. Wolu te mafia kafoo le. Wo le naa kuwo bee si diyaamu kuwo bee la, bari niŋ i futata itelu faŋ le ma, i la siiraŋ ne ma. I be tilimbaliyaa ke kaŋ meŋ maŋ beŋ tafasi. I bee ka tara koleli ɲoo bala takku, i te feŋ fo la. I be ɲoo kumandi la, i be wuliyaa fo la ɲoo tuloo koto. Bari i ye a loŋ ne ko, niŋ i ye doo faasaa niŋ na, niŋ i ye bankudiŋ faasaa niŋ na, a tuma doo a ɲoo be a faŋ ɲaa koto le. Niŋ a ye a ke, i be a fo la a fanaŋ ye le kiteŋ. Wo le keta i ka tara deeriŋ, i dammaŋ kara la ɲoo kaŋ. Ɲiŋ ne be keriŋ Afirika. Wo le ye a tinna ko ECOWAS, i la ɲiŋ ECOWAS kafoo bee naafiki kafoo. Because meŋ ka kudeetaa naati, aniŋ meŋ ka fitinoo naati, i ɲanta wo le ɲaato kuntu la, wo kana soto. Bankoo moolu ko sanji 2 i be wo le ke la i bo jee, mbaa sanji 3 i be wo le ke la i bo jee. Yoo, sanji saboo jaŋ i forcé siita. Yoo, waatoo baŋ, i ko i be luwaa fanaŋ faliŋ na, i forcé sii. Niŋ kiloo ye tara jee, jumaa le ye tooɲendiroo ke? Wo le keta janniŋ i ye a fo kudeetaa ye bo, i ye a fo ɲaatonkoolu ye ko i ka kara bankudiŋ kudeetaa constitutionoo la. Wo le foloo ka kudeetaa ke ko. Because ite ye meŋ fo moolu ye, ite ko i te wo ke la. Niŋ kuu doo ye tara jee, wolu ye ke kuwo le ke. So, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye meŋ ka overstay wuluu, wo le ɲanta bo la. Bari i maŋ a je niŋ président wo président bi naa, i bee ka ɲiŋ two term limit le naati. Bari niŋ i siita i buka la, niŋ i ye a tara jee i ka a fo a ye bo. Niŋ i ye a tara a maŋ duŋ i buka ka balaŋ ka a dundi. Because i buka lafi wo moyi la i tuloo la. Bari niŋ two term limit be Afirika kono i dunta, i be hakketu la kaatu i be a loŋ ne ko a diyaata a kuyaata sanji 14 i te tara la jee koteŋ. Bari ali si diyaamoo bee moyi noo futa baloo la Barrow, ali te wo moyi la a la koteŋ de. Because ate be meŋ kuwo to, wo le mu a ye tu siiriŋo semboo to. I be wo ɲaa sii jaakali niŋ banko. Ala ye i muta de, wo ye fisa ŋa i muta tappo. Niŋ ŋa i muta, i be duŋ na juloo la, i maŋ juloo meŋ doŋ noo. Haa, i be duŋ na. Haa. Niŋ ntelu buloo laata i kaŋ, Ala ye i muta, wo ye fisa ŋa i muta. Haa. Wo le ye a tinna m be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ to ECOWAS, ali ka karoo je ko wolu mu soobeeyaa kafu le ti Afirika, wo le mu Afirika la problemoo ti. Haa. African Union, wo le mu Afirika la problemoo ti. Bari President Union le, wolu maŋ ke African Union ti ko. Wolu nene waadaa jumaa le je taa la. Wo le ye a tinna Guinée Bissau la Colonel Doumbouya ko i ko, waatoo meŋ i be constitutionoo yelemandi la ka sii semboo, ali maŋ a loŋ ko i ye bankudiŋolu le nakari kaŋ. Ali maŋ wuli. Ali kana laa ali ka wolu la kuma kuntaŋ fo n ye fo jaŋ. Mennu taata jee wolu koleeta i taa jee koteŋ. N ko a ye mennu taata jee wolu koleeta i taa. Because wo le mu ate caakaanoo taa la, aniŋ wo barakantayaa niŋ a dinkuruyaa. A taa la ye. Nte buka kudeetaa support. Bari ɲaatonkoolu kana bankudiŋ kudeetaa semboo la. Ye sii. Niŋ i ye ke minteeroolu ɲanta wuli la le i ye kudeetaa. Niŋ i ye ɲaatonkoo ye tilimbaliyaa laa kaŋ a la bankudiŋ kaŋ, forcé ka ali wuli ali ye yafasi semboo to. Yes. Ali ɲanta bankoo protect la le. A maŋ ke bankudiŋ niyo doroŋ ti. Ɲaatonkoo niŋ a ko a be tilimbaliyaa ke la bankoo kaŋ, meŋ be saamoo tiɲaa la, wo moo faa ti. Wo ɲanta kudeetaa la le, i ye a yafasi jee. Yes. That's the fact. Because niŋ i be bankoo dimindi kaŋ, i be tuluŋ kaŋ bankoo la naafuloo, dindiŋolu mennu maŋ wuluu, i be wolu le faa kaŋ. Because i bi naa i wulundi kaŋ joŋyaa niŋ koleyaa niŋ fukaarayaa jawoo le kono. Wo ɲaatonka fasoŋ. Hani i ye wo buŋ, i ye wo faa kidoo la, wo maarii ɲanta daha la. Afirika ɲanta le taa la. Bari ka tara Afirika la niŋ ɲaa, i bee le mu, i bee le mu, i bee. Ka tara jee ka tara tuluŋ na bankoo moolu. Especially mennu faŋ ka naa ka bankoo la constitutionoo faliŋ, itelu kuŋ kiliŋo la nafaa kaŋ. Niŋ i ɲapi ka wo ka Afirika naafikoo le wuli. I ye toolewolu kafu ɲoo ma, i ko ali taa jee ali taa kuwo diyaamu. Bari Assimi Goïta, bii wo ɲoŋ président, wo ɲoŋ te Afirika kono ko, n ko buka no sensi taa moo ye, a taa taa la a baŋ par. Haa. M be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Afirika fondinkewolu le ɲanta wuli la ka Afirika voice out, ka kumakaŋ funtindi. Ŋa loo n na bankoolu ye, banku wo banku Afirika, ŋa loo n na bankoolu ye. N na Afirika ɲaatonkoolu niŋ wolu ka n na bankoo waafu le. Too le be wolu la, wolu kaŋ te wolu bulu. Wo le ye a ke Afirika, i maŋ loŋ, mennu si bankoolu mara noo ka taa ɲaato, i ka wolu te sii la. Toolewolu wolu le be siiriŋ, i te bankoo samba noo la. I ka balaŋ ka jii. Afirika bi teŋ ne de. Haa. Wo le ye a tinna Afirika fanaŋ ye kuu le laa moolu ka a la diŋ doolu wuluu Afirika kono. Wo kera nimisoo le ti. Wolu maŋ ɲaŋ wuluu la faŋ. Bari i be kumboo le laa ke bankoo kaŋ, bankoo meŋ wuluuta jee. Bari ali ŋa taa de. N ko i maŋ ka karaŋ. I maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Doolu le naata i taata. Mennu bi jee bee bi taa. Bari Afirika ɲanta wuli la le i loo. Niŋ ECOWAS, niŋ African Union, wolu te kafu ti, wolu te soobeeyaa kafu ti. Wolu mu maafiyaa kafoolu le ti. President Union le faŋ moo ti, aniŋ president ECOWAS, wo maŋ ke Afrique, ECOWAS maŋ ke ECOWAS diŋo taa ti de. Ɲaatonkoolu le taa mu ECOWAS. Because kafoo miŋ loota itelu kuŋo nooma, itelu faŋ le mu ɲaatonkoo. Tooɲaa be sabati la wo le.